Yeah, guys, welcome back to PFS Films. Remember, this movie is still on the flight giveaway, so share it to five different person, you get a ticket. Share it to make three person subscribe, you get another ticket fi drop inna entry box. Yeah, if yuh waan win a trip to Panama, fi come wid wi, fi go clubbing, 'cause yuh know wi a go clubbing, wi a go zip lining, wi a go pon one likkle island, 'cause yuh haffi go pon di likkle island. It's gonna cost about 20 US to reach pon di island. Di boat tek about a hour fi reach di island. When yuh go pon di island, a bare vibes, bare hot gyal over deh fi yuh, sexy gyal. But yuh know mi a Christian, mi nuh really look pon gyal, mi just shut mi eye. So anyway, please remember, do like, share and subscribe. Big up yuhself, my one and only Cynthia Reid. Big up yuhself, you've been there from day one. And God bless you all. Thanks for watching. Unu still deh? Share it, man. Bye-bye. Wi. Look yah. A yuh mi a come check, yuh know. And a yuh mi a come check. Great minds think alike. Wah gwaan? Why mi deh yah look and live? Mi have good news. And dat mi a come check yuh fi tell yuh. What kind of good news? Girl, di day actually happen. What? Oh, I turn deacon. It get official now. He is officially Deacon Henry. Cho, mi nuh waan hear nothing bout dat. Mi did know seh sooner or later him did a go turn deacon. Memba seh dat dem man deh live inna church, yuh know. Sooner or later him woulda turn deacon. But weh mi a look fi yuh fi come chat to yuh bout a mi dutty, stinking, workless baby father weh mi have. Likkle dutty. Weh yuh mean by him again? Imagine, dis morning mi look pon di man and seh, listen mi now, a time fi Pinky go a school. Pinky want lunch money. Yuh nuh know how much money di man tek out gi di pickney? $1,000. $1,000, yuh know, like $1,000 cyaan carry pickney a school now. Then how much her fare? 100 go, 100 come, so $200 fi her fare. So dat still leave di likkle girl $800. Fi do what? No, $800 cyaan lunch my pickney. Mi nuh see how my pickney big. My pickney fi carry two five and 3 grand go a school. Yeah, mi never have it when mi a go a school, so my pickney suppose to fi have it. Him nuh suppose to go a school and see him friend dem a eat nothing and she cannot buy it. No, man, yuh cyaan spoil di child so. So what if one day yuh nuh have it like dat? Listen mi, that's why mi a make sure mi have it like dat. No, man, yuh cyaan spoil her so. No, right now mi done wid dat deh man deh. Mi done. Dis man, mi tell him seh if him come out, mi done, wi done. Seh relationship a over, 'cause if him cyaan tek care a di pickney how mi want him tek care a him, nah go work. Aliyah, yuh have a man who actually in her life now. Yuh know how much people want dem father and nuh know if... Listen to mi. Di man get one piece a money other day and di light bill fi pay. Yuh know, di man a look pon mi and tell mi seh, a whole a wi in here, yuh know, so light bill haffi go split. Split between who? And him have di whole a di money can pay. Split between who? Well, him coulda pay. Him coulda pay fi sure. Him coulda pay. And then mi mark him. Mi mark him. Him deh over here so. Mi have one foot in and one foot out right now. 'Cause as him slip, him slide, yuh hear? Mi know, but yuh see, while him deh deh and him a try fi provide, even if it's a tiny piece, every mickle mek a muckle, yuh know. Nuh deh so. $1,000 cyaan carry Pinky a school. No, man. Sometimes she haffi learn fi put her hand behind her mek fashion. When hard times lick her, she nah go know wah fi do. So mi deh yah for? Yuh nah always Mi grow up inna poverty, yuh know. Mi grow up nuh have nothing, so mi haffi try mek sure seh she have everything weh she want. Yes, but sometimes yuh haffi mix and match, Alia, man. Yuh cyaan spoil di child like dat, 'cause she nah go know wah fi do when things get rough. No, no, no. Charmaine, mi a yuh friend. And if a your pickney a spoil, your likkle daughter, mi nah tell yuh fi nuh spoil her, yuh know, because wah, a yuh one seed. Pinky a my one seed. Mi know. Mi a spoil her, she fi rotten. No, 'cause she's a good girl, yuh know. Mi know dat. That's why she fi get anything she want. And she a learn. So she fi get wah she want. Yes, 'cause mi proud a mine. She a tek her book to doctor, mi dear. So when mi reach up in age and get sick, mi nah have nothing fi worry bout. Yuh a your doctor, alright, yuh hear? Yeah, man. Wah seh she a doctor, she a turn? She a go turn doctor. Yuh waan see her inna a bookworm she be, yuh know? Proud a her. Bookworm inna your eyesight. Wah yuh mean? No, woman, yuh know seh a so wi stay. Mi a yuh friend, yuh cyaan look at Oh. Yuh cyaan look at joke, man. But as mi seh, dat dirty man deh, mi done wid him. Mi done wid da man deh. Done. Yuh fi gi him likkle time, man. Him a try. Listen mi, yuh know wah him a try do? Him a try seh, alright, a 5 day a school, so a $5,000 a week. A dat him a try do, yuh know. And a so things work, a two five. Di pickney fi a get. Him nuh always have dat, Alia, man. Wah him a work for? When time him ready fi weh him ready for, yuh know, mi nah tell him seh mi nuh have it, yuh know. Mi nah lock shop. Like money. Him nah depend upon somebody else fi give him. Who tell yuh so? Hey. Who tell yuh so? Man a dog. Yuh nuh know who and who him have out deh. Him could have Dick, Tom, Harry, Ants, Roach, Flea and Fly right now, yuh nuh know. No, dat true. Man a dog, yuh hear? Not all man, not all man. Yeah, mi know. That's why mi love mine. 'Cause Deacon. Him can go and fool fool sometime, a whole heap a church woman night. Yeah, your man loyal. Mi nah lie, him love yuh too, yuh know, Charmaine. Sometimes mi nuh love di joke him love run, yuh know, and call down certain things inna mi life. A joke mi a mek. Sure, man. And mi nuh eat yet. And yuh know, mi tan when mi hungry, mi miserable. So yuh waan go miserable pon di deacon down deh? Yuh mad? Oh. Yuh mad? Yuh might hear him preach down deh pon yuh dis morning, speak di word a tongues pon yuh. Too, yuh know. Him love drop word. All pon mi, and mi and him wife. Yuh think seh mi woulda get special treatment? So yuh nah get special treatment, Charmaine? Mi get special treatment when mi supposed to get di special treatment. Yeah, and a deacon. So him a nuh man too. Him have him needs and him have him wants. And I am there to supply and help make sure strong. So, how him a deacon and unu married? 'Cause it come like mi did miss di memo deh. Yuh never realize seh wi engage. Engage? Inna big, big church, yuh nuh supposed to do dem something deh and yuh nuh married yet. Who tell yuh? So now dat dem done deh a preach seh. Who tell yuh? Yuh nuh know wah pastor deal wid. That's why yuh nuh know wah deacon a deal wid. Mi know wah my deacon a deal wid. Mi nuh business wid other people deacon. My Deacon Henry is doing just fine. I hear yuh. Anyway, I don't hear yuh, mi deh a come now, so, but mi a go back up, so wi link. All right. Yeah, 'cause mi fi send off a likkle girl a school now, so. All right, all right. Likkle bit, likkle bit. In time, Jacob rise his eyes and look, and here Isaac was coming, and with him 400 men. Concerningly, he divided half the children to Leah and Rachel. Good morning. Morning, morning. Mi fi go a school and Mommy seh fi give mi lunch money. Allah. Oh. Mommy! Oh, hey! What is? The Lord will provide. Mommy, mi tell yuh seh yuh nuh give mi $3,000, yuh know. And a go talk bout di Lord will provide. How dis go carry mi go a school? $200. The Lord will provide in the name of Jesus. Dat nah really go help, yuh know. Eh? Dat yuh know my friend dem come a school wid $5,000 bill. And when my friend dem nah no $5,000 bill, dem have two $2,000 bills, a $4,000. What this? Mi daughter, let mi tell yuh something. Yuh hear? Yuh see, yuh don't know weh yuh friend dem a get, yuh hear? Our parents, dem our parents. Be di daughter weh wi have. Yuh a deacon now, yuh know. Yeah. Yuh a deacon now. Yeah, yuh have a offering. Just give mi some money. Aye. Listen. Weh mi nah hear come from yuh? Right? And yuh seh yuh waan be a doctor. So yuh haffi be di best yuh can. With $200? Yes. A only di minibus tek $100. Mi nuh waan go wid di minibus. No, yuh deh pon part. Mi daughter, yuh only just need di fare, and yuh just need fi further yuh education. Yuh haffi save di money fi pay fi yuh subject. Subject weh shoulda be free. Yuh a pay millions of dollars for it. Look at yuh mummy. Yuh see when mi did meet yuh mummy at di corner, I put her in di church. Right? And I get yuh. God give mi yuh. Mi did a pray fi yuh son, yuh know. I buy bwoy clothes till a week. And when yuh born, mi see yuh wid a split, mi seh, "Jesus, where's the hose? Where's the hose?" God bless wi wid wi daughter. But sometimes, baby, if yuh turn yuh hand behind, yuh mek fashion, and all di time wi have it. Teacher. I see him two bills come back. No fashion never mek behind mi. See, yuh, yeah, that's why yuh haffi learn how to do it. And, alright, just like how yuh nuh have it, just give mi one $2,000 bill. This nah work. Father God, please bless this $200 as my daughter about to leave this yard. Send her to school safe. Give mi di money. Give mi di. And bring her back safe. Right now. Sooner or later. Weh yuh next one deh? Oh, yuh want it? God go wid yuh. No. My likkle Shani is different. A nuh like back in di days when him used to settle fi likkle. A test, mi just test him again, yuh know. Wid di $200, yuh know. Yuh haffi understand, dem a grow up, and dem have dem friend dem, and dem see dem friend dem wid iPhone, dem see dem friend dem wid this and that. These iPhone that yuh see dem friend wid, man can give dem it. 'Cause many parents do not have it to buy an iPhone. Daddy, mi just memba something. When mi did reach, mi never reach far, right a gate mi reach. When I buy mi phone. Oh, yes. I order a ZTE from Flow. So I'm waiting on them to call me. What kind of phone yuh have? Samsung. What kind of phone yuh have? iPhone. Go trade di iPhone, get a one camera one and buy mi one. Yuh have two camera and yuh have Samsung. Yuh waan give mi ZTE? Hey, yuh lucky. He's a child. Yuh don't deserve big phone. And, alright, mek mi proud. I promise yuh this. Mi always mek yuh proud. A pay ends mi can come get. Yes, so continue with it. Why mi can't get an iPhone? I want 17. This summer, mek mi see A's on di record. Huh? How far summer deh? No, mi daughter, just do weh mi tell yuh, sir. Grade 9 mi a go inna now. Yes. Yuh supposed to have one phone fi carry go school. Earthquake a happen, storm a come. Mi need fi call yuh and seh I'm not gonna be home. No, my God a watch yuh and protect yuh. Just be safe, okay? No, wi never have phone when wi a grow up fi go school. And wi manage till big people. Yuh know weh mi a seh? Yuh need fi gi a eye pon yuh pickney. Memba seh mi inna di church now. And mi haffi keep my eyes to God. Mi can't, right now, pon di a down, so mi fi go collect mi green book, yuh know. When mi fi go round and see who and who mi fi pray for. Because di Lord is calling. Remember seh yuh have yuh family, yuh know. Yuh tek dis ting too serious, Papa. Remember seh yuh done get it already. Mi understand sacrificing di time. And yuh out every night, every morning, every night, morning, noon and night, because yuh a work towards di deacon. But yuh done get it now, man. Yes. Yuh fi sit down wid her too. So call mi Deacon Henry or Bobby Deacon. That's for everybody else to call yuh. Me is your missus and we is your family. No, mi can just call yuh. Aye, mi can just call yuh. But this is the thing yuh need to do. Yuh need to sit down and talk to her. She's a child. She's a girl child. She's mature. And yuh know seh when dem eat salt and dem follow bad company, dem salt a go melt. So yuh a di mother, yuh need fi siddung and talk to her. Yes, we need to, 'cause she need a man point of view too. Mi agree wid everything yuh seh, yuh know, Popeye. Everything yuh seh, mi agree wid, and yuh cyaan spoil dem too. And mi agree wid all a dat. So who cigarette butt right there? That is the next thing again. Your brother come round, yuh a deacon, yuh fi stop yuh family from smoke. Your brother come round last night and a look fi yuh. And him a smoke, and when mi tell him seh no smoking inna di yard, him waan tell mi some long bad words. So, a true mi is a good woman. Mi nuh tell him bout parts a him body him nuh know him have, yuh know. All right, all right, all right. I can't take the embarrassment. So, here we now. I am going on the road. Yuh seh yuh did a go check yuh friend. Mi nuh know weh yuh, every time yuh a check. Mi haffi tell her di good news. Yuh know, she keep mi company when mi lonely nights. No, listen, it's your friend and I don't want to be rude. But you need to tell her to wear some good clothes. You need to tell her to wear some long clothes and cover up her body. The Lord doesn't like it. A clothes mek yuh do good? Yes. No. No. It's what you wear behind you. I know. Rubbish. I am a good woman. Mi nuh do nobody no harm. Mi nuh chat people. Mi help people. Mi have good heart. And mi wear clothes like this 'cause time hot. Since mi turn a deacon, we don't chat people. 'Cause we used to chat people. Yuh used to chat people. Mi nuh chat people. Mi listen bout people. Mi nuh chat dem. Mi listen. Yuh need fi tell her about her clothes. Yuh waan one day mi a minister her inna dem deh bikini deh. And yuh come deh come see mi a minister her. Jesus come down pon this earth. And who was him friend? Eh? Nuh Mary Magdalene. The woman who fornicate, the woman who the Pharisees and scribes waan stone, turn him best friend. Yuh cyaan judge people like that, man. Put up mi Bible. And hear what mi a seh. Dem seh, who first cast the first stone? Exactly. So nuh do it to mi friend. She's a good woman and she have a good heart. She's the kindest woman inna this lane. Any woman just like that, I don't trust dem. Dem love, dem love. Aye, so yuh a tell mi seh yuh nuh trust mi? Eh? A dat yuh a tell mi? No, seh now yuh turn deacon, yuh nuh trust mi? No, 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 no. Eh? What is this? So what yuh seh bout mi? A drop yuh a drop word pon mi? No, listen. The Lord said, "You shall cover up your garments." Where? Huh? Where? Deacon, where? What? Deacon, where? No, the Lord said where? My Lord. Yeah. And nuh the Lord write the book. So show mi inna the book, yuh a deacon. Did you see when God write it? Okay. Okay, so you cannot judge. Alia is a beautiful soul. Where? You sure? Jesus said, seh mi never warn yuh. Go, yuh hear? Hey, take the Bible and go lecture to people, man. No, mi going to collect the green book. Yuh cyaan seh mi never listen. Yuh nuh want people tired of yuh neither. Mi tell yuh now, hear when mi cry. Because God a come. And yuh better, only whole a unu better repent. 'Cause it's when God come fi earth. Nuh bother run go inna church and start sell yuh garments dem and think seh yuh safe. God done put yuh inna one docket. Yuh a liar over deh so. Yuh a thief over deh so. Yuh a criminal over deh so. Yes, when Jesus was on the cross, who was on the left and who was on the right? Liar and thief and murder. Right. So God a come fi dem. So, to get safe, do the right thing. Popeye. Babes, do the right thing. Blind people start sing pon yuh. If you live in a glass house, don't throw stone. A board. Baby, go with God. Mi love yuh. All right. I'll be back. Alright, mi love yuh. Nothing nah gwaan pon di line from morning, no man a run dis a line yah, and all now mi cyaan pick up a client. Wah gwaan, Father? Hello, special good day. How are you doing? Yes, this is Mr. Dave Kelly contacting you from the Publishers Clearing House Company, okay? Yes, are you familiar with the Publishers Clearing House Company and what we do? Dat look like a chopper, man. Yes. Well, you have entered in a competition and you have been selected as our lucky third place winner. So you're gonna be receiving today from my delivery team 25.99995 million dollars. Okay? Yes, you're gonna receive it in the mail today, today early as possible. Do you receive a message in your mailbox, which is a notification informing you about competition you have entered and selected as our lucky third place winner? Yes. Wonderful. Yes, yes. What I need you to do is to get a clean sheet of paper and a pen. Yes, a writing pen, so that I could provide you with a few information you're gonna be needed to identify yourself today when my delivery team knock at your door, okay? Mama, a work mi a work, yuh know. Yeah, cyaan give mi 5 minutes out yuh time. Chop, mi a chop a line, yuh know, Mama. Alright, so chop a line, mi a wait. From morning mi a try run di line. I am waiting. Chop a line. Yes, I'm still here. Yes, what you're gonna do is take down my name first. Dave Kelly. Wonderful. My ID number is 5031. Wonderful, wonderful. Yes. No, this is no problem. No problem is gonna be in this, okay? Once the money reach at your doorstep today and they take it to the bank to have it register in the bank, everything is gonna be cooperate and go the right way, okay? Yes, so that they can see that this is no going around bushes business, no going in the sea business, nor swimming in the lake, okay? Wonderful. And listen to me, I need you to keep this business 100% confidential, okay? Yes. How much it's gonna cost you? Just a small splash in the ocean. Yes. You're just gonna write a check for $15,000, okay? Yes, you're gonna have that written down, and when you finish write the check, you call me back. All right, try to reach out back to you, okay? Yes, have it done to it. My boss is calling me right now, so line 4, phone line 4 is ringing right now, so my manager is calling me, so yes, I'm gonna call you back. I'm gonna call you back. Okay. Bye-bye for now. Remember, keep business confidential, okay? Wonderful. Bye-bye. Okie dokie. Bombasta! Yo! Food! Food. Bread! Bread. Weh yuh seh? Weh yuh from? Weh yuh come from? Yuh nuh Mocha, yuh nuh work wid Mocha or dem something deh? No, no, no. Yuh know seh a up di road up deh so mi live, up a mi yard mi deh go back. See how mi look? Yes, yuh look good, mi nah lie. Mi deh pon di grind, yeah. Well match out. Sweat mi a talk bout, sweat. See mi a sweat. Mi a talk. Yes, di sweat included, yes. But a nuh so mi want yuh sweat. Yuh think a joke business? Weh yuh talk bout? Yuh look nice, mi nah lie. Mi never look a man before, yuh know, but yuh nice. Yuh from round here? Not really, mi from way up di road up deh so mi come from. Yes. Nobody down deh so nuh really know mi. A one girl up so mi go check wid name Charmaine this morning. Yuh used to that still, yuh know. Yuh used to that, 'cause actually almost every day, ladies attracted to me and kinda look me, yuh see it. Oh, mi can see why. Yuh look good, mi nah lie. Yuh look lovely. Good. Thanks. Love how yuh stand up on two lovely legs. Yes, mi can see too. But anyway, what yuh name? Oh, seh mi dem call One Link. One Link. Can seh Top Link same way, yuh see it? Top Link, mi like dat name deh. Well, mi name Alia. Nice meeting yuh. Mi live right up di road up deh so. Mi a tell yuh for now, mi single. Yes, mi single. Yuh ready fi mingle? Right now. And mi have one likkle pickney. One likkle, just one likkle bit, one likkle girl. Yeah. But di woman dem want pickney, yuh know, man. Yuh baby, be ball inna mi ears and something. No, big gyal. Oh. A go a school. School, grade how much? Yuh nuh haffi worry bout dat part deh. Big gyal, from mi seh a big gyal, a must big gyal. Dat part deh yuh nuh haffi worry. Yuh nuh need fi know bout di pickney, yuh mother, yuh nuh fi know bout. Like yuh hair still. Thanks. Yuh nice, mi nah lie. Gi mi yuh number now. Yuh face bright up. Yuh know seh mi nuh too trust people fi gi dem mi number like dat, but yuh look like a nice, clean brownie. Just gi mi yuh number. Mi a go try yuh out. Mi a go mek it worth yuh while, yuh know, so. Before mi gi yuh mi number, yuh have ID and TRN and dem something deh can pick up money? Yes, have to. But I want to be one a mi runner dem, yuh know. Like yuh so on dat. Alright, baby. Mi number. 862 700 5. Okay. 862-7005. Right. Yeah, Top Link. One Link. Yeah. I'm a Top Link. One link. Bwoy, come like a yuh gi mi luck today. From morning mi deh yah a try find a likkle piece a hold up inna di air, yuh know. And yuh finally find it. Mi come like as yuh come round di corner, mi find him, yuh know. Mi like how yuh match out and stuff, though. Nah lie. Oh, dear, man. If yuh see what really match out, man, I love it. Watch that still. Mi call yuh. Money a drop out yuh pocket deh. Oh, thanks. Sure yuh call mi here. Can mek yuh deal wid whole heap a business. Call back a woman, yuh know. Watch here. Likkle girl, why yuh nuh gone to school? Good morning, Mommy. Why yuh nuh gone to school? Because mi nuh have no money. A 1,000 alone mi have. Mi a wait pon yuh. Jesus Christ. I'm kinda late. Mi know seh yuh late. 1,500 dollar more mi can give yuh. Listen mi now. 2,500, yuh know how much mi normally get, plus a 1,000 dollar. Yes, and that's two five. Tek weh yuh can, mi nuh have no more today. Tomorrow, mi give yuh 3 grand. Yuh hear? Alright. Cause yuh workless pupa nah give yuh nothing, a 1,000 and give this man. That's why mi done wid him, yuh know. No, cause yuh run him out. Mi done wid him. Mi that. A 1,000 alone him seh him have inna him name. I don't know which girl him tek him money go give. So that's why yuh run him out? Yes. Cause last night mi see him wid one whole heap a money. And then this morning him a come tell mi bout a 1,000. Him deh go drink it out wid him friend dem, or him go spend it pon one dirty gyal a road or something. My teacher did seh she want money fi buy one book. Which book? Mi nuh memba weh book. Look here, a high school yuh a go, yuh hear? Tell a teacher deh seh nuh fi mek mi come up between bout high school. All a book dem deh a school fi rent. No, but she seh the book deh fi yuh personal use, yuh bring it home. Oh, oh, oh. Mi a go get di money and mek yuh get di book. Alright. And mek sure yuh tek yuh book, yuh know. And don't play wid mi. Yuh see seh mi nuh have it. Yeah. Weh yuh school bag deh? It over deh so pon di ground. Cause mi pack up whole heap a book inna it, bout 10 book inna it. And mi want one school shoes. And mi tell yuh seh, nuh follow yuh likkle pickney dem a school, nuh. No, dem, fi dem mind mi treat dem nice. Dem nuh good. Alright, gwaan. Yes, cause mommy, a bare man dem tek. Mi nuh tek bare man. Yuh nuh supposed to fi a tek no man at all. Yeah, a bare man dem tek. And dem up deh so, and one likkle girl did a tell mi seh mi ugly. Yuh a big gyal, yuh know fi trick out gyal eye. Later, mommy, love yuh. Alright, love yuh, mi baby. Gwaan, yeah. Yeah, tomorrow, later. And be careful, eh. Mi nah breed again. Call back a woman, yeah, man. Yes, hello. Oh, God. Yes, it was my manager gave me a call earlier asking me if I contact you as yet. I told him you were on the line, but I told him Oh, yes! The good Lord said, call you back later. You shall come into the church. The God need you when you're young. Hold on. Oh, young man, God is calling you. Hold on, the TV, the TV. Glory! Hallelujah! Yo. Ragga bagga bo. Hey, that pastor boy. How yuh deh do? The Lord call the son. The Lord is calling you, come into the church. Lord is calling who? We need you to the church. A money a call mi, bad man. Yuh see mi deh pon di phone wid mi client. The money cannot call you unless you have God in your soul. How yuh a do, pastor boy? Yuh see God pon mi phone? I'm not a pastor, I'm a deacon, and I receive and I collect souls. Hey, deacon boy, nuh ramp wid mi now. From morning mi a try fi hustle this a piece a food, and mi just buck this a client, yuh know. Hey, boy, man, nuh mash up mi food pon mi up pon di line, nuh, boy, nuh ramp wid mi. God said, "Be in the church of my temple, and you shall have food on your table." Thief nah go bring you nowhere. I'll call you back. The TV is malfunctioning, okay? The glory of Jesus is calling. Yo. Hey, boy. Hey, deacon boy. I wonder if yuh know seh a 7 million mi have pon di line. A wah yuh a do? Yuh see any yuh mek my money mash up, yute? Just know seh yuh inna problem, yuh know. Outta everywhere inna di village, a my ground yuh haffi come pon wid this a nasty mouth yah come talk bout all this, all that. God is calling you. Calling who? You. He need you. He's a young man. I need you when you're young, not when you're old. Hey, boy, yuh a play play wid mi ting, yuh know. Yuh hear? And it come like yuh nuh hear or know who mi be, yuh know. Yuh hear? Hey, boy, yuh see if ever mi go up a mi yard and rise up mi gun right now and rise mi machine, boy, a problem wid yuh inna di air wid mi fire tick, yuh hear? But I may dead today, but what about you? You shall never be the same, but you shall go down headway. Hey, boy, yuh know seh yuh and God a ramp wid mi. And mi tell yuh this, yuh see anyhow mi nuh get fi mi piece a food, mek sure mi lef yah so, yuh hear? Anyhow, Mi go up a mi yard and call mi client, and mek mi client run off, bad man. Just know seh anytime mi buck yuh, no weapon run off. That form against me shall prosper in the name of Jesus. Prosper. What you are doing here is not right. Prosper, boy, yuh don't and Jasper. Wait. Mi lef yah so, yuh hear? Yuh come try draw man ting inna bad dog. Jesus. Glory. Hallelujah. Tash! Yeah! Come here! Yeah. Mi see seh button pop off, man. Well, man, mi seh mi must get da money yah. See, a tek it like yuh nuh want it, a wah? 250? Weh dis? $50 go, $50 come. She seh yuh can walk because nuh like seh yuh school lef far from yah so. Yuh sure seh nuh yuh deh rob di money? Mi? Mama, a $200 mi get. Sometime all two, all 150. Memba, evening shift mi deh pon, yuh know, and mi grateful fi anything weh mi get. So yuh nuh fi a complain. Wah mi a rob yuh money fah? But weh mi go eat? Walk go a school and use di money buy something. Come yah. Lucky. Oh, yeah, uncle. Yeah, man, like yuh have nothing deh fi learn. Mi have a book in there. One deggy deggy book. Wanna check up, I say. I'm a phone mi a look for. Yeah, but yuh see, Shanice a tek too long fi come, yuh know. Yeah. Mi have one question between mi and yuh. Yuh think she a virgin? But yuh see, mi tell yuh something. Yuh see with di type of parents dem we have, inna one way mi kinda believe and mi nuh believe. Mi nuh business di type of parents weh him have, yuh know. But mi nuh believe seh him a virgin. Mi feel like him a tek something and a gwaan shyish with it. Oh. Gwaan like him nuh waan admit it. Well, thank God, well, thank God we a Satan. Right. So parents dem can't tell we nothing. Mi glad mi a nuh virgin, yuh know. Mi so glad mi a nuh virgin. Mi a nuh virgin and mi alright. Mi wonderful. Mi so glad mommy nor daddy, none a dem can control we, yuh know. 'Cause any day none a dem feel like seh dem waan stand up, mi go put dem down. Mi siddung pon dem. Yeah, John. Yuh nuh look vex. Oh, dear. Mi nuh ready. A wah dat inna yuh hand? $200? Weh yuh a go wid dat? Dat mi mother and mi father give mi. No. Fi do wah? A fi buy water fi walk go a school. School and tek di park lunch and get juice. But suck, suck. So, how yuh reach a school? $100 go, $100 come. So, weh yuh get juice? Mi tell my father seh mi want $2,000 bill and $5,000 bill. And it never work. Yuh never talk to dem. He seh God will provide. With $200? Now, so mi can't really talk to him too loud. Wah yuh mean by him turn deacon? Man, him turn deacon inna church. And dat di time yuh ever talk to him strong, him wi get nuff a money. Yuh never do what yuh supposed to do yesterday. Yuh want him box mi now wid di Bible? Mi skirt, mi supposed to wear it down. Mama, haul up something. We a go haul it up. Haul. Haul it up. Weh yuh deh go? When yuh bend over, people fi see underneath yuh. Dem see how mi a walk and mi buck up pon mi father. Yuh nuh haul it back down. Dem nuh know how yuh walk past him. Okay. Tell yuh seh fi talk to di man strong. Like seh a yuh, like a yuh a di woman a di yard. Mi can't do like unu. If yuh get $200. Because yuh nuh rebellious from yuh young. So girl, how yuh get KFC? No man. A man can KFC come give her and she never can come. No, no, no man, no one night stand. We don't do so. Oh, mi nuh know man. Yuh remember di teacher weh did come inna class yesterday? Mi nuh look pon dat. Yuh see it? Mi nuh must see it if him walk come in deh. All him do every day wid him likkle big seed. Weh doctor go? Pay mi no doctor, yuh know how much money mi a go get? Where? Yeah, yeah, yeah. Doctor. It work dem weh yuh do inna class. Dat can get a doctorate degree or whatsoever. Mi a get A's and B's. Shanice, mi ask a question. When di man come inna di class, right? Wid him big seedy bags, a print out, inna him print out pants or whatever yuh waan call dat, right? It look like seh him a come teach yuh fi be a become doctor. Mi nah watch deh so, mi a watch when him a write. All him do is write him name pon di board every day and sit and talk. No, him write him name pon di board and him tell unu seh go to page 45. Unu don't want to go. Yuh know what happen? Yuh know what happen to yuh? Seh anytime him write him name pon di board, him touch up pon di desk so yuh see print out more. 'Cause it's like him a try fi impress one a we. Look pon him. So wah yuh a look pon? Di board. No, no, deh pon di board. Di book. Shanice. Kayla. Mi a work hard wid yuh, yuh know. Mi a work, yuh deh gi mi a warm time. Mi tell yuh seh fi talk to yuh father, Trang, seh yuh get $2,000 bill fi go school. 'Cause dat cyaan help yuh, girl. Yuh is a hot gyal. By di time yuh walk down di road, Unu gi mi fi unu money then. Kiss mi, mi a tek something fi my money. Mi nah tek nothing, that's the whole point. Yuh soon start tek. No, mi nah tek a, well, mi a 20. Something. Yuh know what, come on. Come on. 'Cause yuh haffi start tek things. Come, if yuh nuh tek things, how yuh a go survive? Come. Yuh gwaan. Unu gwaan first. And memba, if yuh deh walk, yuh see one hot bwoy, yuh just drop yuh likkle 200 and bend over neat and tek it up. Yuh memba? Yuh memba? Yuh gi mi a warm time, man. Why mi deh so long? Don't worry, mi fat plug. Up here so. How was it? So, mi could wait pon up deh so, 'cause mi mother seh mi nuh fi follow unu. She seh unu a bad company. Oh, tell yuh mother seh we. Not you then. Tell yuh mother seh we seh we don't care. Anyways, mi seh something to yuh. Tek off da glass and chat to mi. No, 'cause fi mi see yuh. See wah? Wah happen to yuh eye dem? Dem nah work. Talk now. Mi mother gi mi $2,500 ticket. That's, yuh see? Tek notes. Yeah. Tek notes. Wah yuh tell yuh mother seh? She big. She big. Mi small. Part lunch can't full my belly. Part lunch can't full her belly. She need the extra big lunch. She big. She a bigs. We nah talk bout di bigs. We a talk bout di knowledge weh she have inna her head. 'Cause yuh get two bills. Because mi likkle and mi deh pon part. Yeah. Anyways, mi waan come out a school. 'Cause mi nuh like da uniform here. It nuh look good fi true. Mi ask mi mother fi transfer mi come out a school. Yes, and when yuh a do it, yuh do it strong. Yuh talk to her hectic. Mi never talk to her hectic, no. Mi ask her, please, if mi can get $8,500 fi go a school, 'cause mi teacher tell mi fi buy a book. Mi can't talk to her strong. Oh, so try da lie deh, girl. Try a lie. Yuh will probably get 3 grand. Try your luck. What book? A library mi use book. No, no, sir. A lie di girl tell her parents. Which part yuh tell my parents lie because dem a send mi to di library. Tell dem seh it out inna library. Tell dem seh it out inna library. Will go. He will go down there. Mi nuh like yuh pa. And yuh put it inna yuh bag. And yuh see di, yuh put on di glass and mi lick off yuh face wid something out yah so inna di morning yah. And yuh see, like how yuh a get heap a money now. Next, we soon work pon yuh cherry. Yeah. Mi what? Yuh cherry. What name cherry? Yuh virginity fi pop. No, mi mother go beat mi. Oh, yuh mother know. She seh mi nuh fi talk to no boy, and mi nuh fi talk to no girl. Yuh mother out yah so right now, see wah yuh a do? But she go bring mi go a doctor. Doctor can tell when yuh cherry pop. Yes. Yes. Doctor can tell. How? Dem put yuh pon one chair and put yuh. And examine yuh. Girl, dat can't tell nothing, 'cause di vagina is like a rubber band. Yuh see when it open, it go back so. But di cherry go bust. No, no cherry nah bust. Look pon mi, girl. Mi look like mi have cherry? Mi bust long time, like a bird. Beat yuh? Mi mother fi beat mi. Girl, mi a hot gyal. No, a virgin. 'Cause my mother go beat mi. No. Come here, girl. Let me talk to you. Girl, don't follow dem and talk bout cherry, bust cherry. Stay as virgin. Mi a virgin and stay as virgin. We nah mek no boy tek we fi idiot and dem a bad company. Yeah, but a mi friend, and mi nuh have no more friend, and dem a all weh mi have. Mi haffi talk to him. But yeah, but don't mek nobody mek yuh bust yuh virginity. 'Cause yuh, as counting to you, yuh a virgin. Stay as a virgin. And mi mother seh, anyone she see mi wid dem, she go beat mi, 'cause dem a full a man. Yeah, mi father nuh want mi par wid dem either. I wanna chat bout so long. No, come. Mi ready fi go. I don't know what the friendship done. No, no. I don't know what the friendship done. Mi nuh want it done. So we nah go deh so a chat and left we. Because mi a tell her something. Weh yuh a tell her seh we a hear, we can't hear? No, she tell mi secret, one secret weh her father tell mi tell mi mother. Unu nuh have no cherry. Man, mi stop par wid yuh, yuh know. Girl, come, mi wi late fi school. School call 7:45 and now a 7:30. Mi wi end di friendship right yah so right now. As mi talk bout dis another sun hot yah, yuh know. Why yuh haffi do dat? Because yuh deh keep things, yuh gone all over dis, yuh gone chat. Mi a tell her something. Look here, we once had a cherry. So yuh can tell we too. There's nothing in this world where we don't know. $100 drop. Ah, we ready come late and if we late, one more time, mother go curse. No, we take bus together, that's why mi have a problem. I nuh go on no park bus. I take off the, give me the glass. No. We are going at that. Mi can't go see good in a How much finger dem? Two, but in a mi alright. Mama, come on. Give me yuh want like yuh nerd. Can't wait for money my mother pay for it. Can't allow for money my mother. stay, but yuh know wi a try. Sometimes mi a wonder if a thief him a thief money, 'cause weh him deh gwaan dis morning. Watch ya, watch ya, watch ya. So yuh nuh reach a school yet? Tired. So mi sister, she maybe reach a school already, yuh know. Your sister reach a school before you. Yeah, girl, mi tired fi true, man. Alright, mi sit down. Hello. No, hello. She and her sister a table and chair, dem join together. She nah go nowhere lef fi her sister, so weh she a seh? No gwaan, mi a seh, mi tired fi true, girl, mi tired. Well, wi a walk go a school, so come on. No, girl, mi cyaan come, mi a wait. Mi a sit down. Wait fi wah? 'Cause mi tired, yuh know. Yuh a idiot. No. So weh yuh sister deh? Tell seh she gone a school. My girl, stop tell lie. Mi not lying, mi just tired. Tired bad, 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 bad. So how yuh tired so? 'Cause mi a walk, mi did a walk, man. So a walk, wi a walk too, so walk, come on now. Tired. Something nuh right. Something, yuh can fool she, but yuh cyaan fool mi. Something nuh right. Anything yuh seh. Something really nuh right. Yuh believe weh she a seh? No. Watch ya. Okay. Mi know seh. Where yuh come from? Mi know seh yuh never reach a school. Okay, how fi yuh see pull down so? Yuh a di principal. And ear pop up. Mi go look mi man. Yuh wah? Mi man. Weh yuh seh him live? And him give mi money. Oh. So wah happen? So mi nah go a school. Smile inna mouth, ear die. Watch ears ring, watch deh. Nose ring, watch ya. Unu a really sister. So, no school unu a go? Yuh ready now? She ready. Yuh a idiot. But wi late, a weh time? Wi late, bredda. A time fi go a school. A time fi go a school. Look how yuh look. No worry bout mi. Your mother really nuh have yuh a bloodclaat. Hello, hello, hello. Tek time wid mi friend. Oh. So I haffi cuss a bad word. Slip, slip. Slippy slip. Better mek yuh go up back. Mi late fi school, yuh know. Unu a come on or what? A man unu waan tek. Before unu think bout unu education, a man unu deh yah so a tek. Man a ragga ragga up yuh head. Man a man. School. A man. Love man. So mi know seh mi deh go a school. Love man. Come go a smile. So mi tell yuh seh dem should have one subject wid man, yuh know. Yeah, one man should be a man. A's. High five. Straight BS, 'cause a da man a di subject. Yeah. Hi. A nuh school unu a go, unu a sing dem song deh. How dat concern yuh? Come here. Come here, come here. Grab di gyal. Mek di gyal a run. Weh she a go? Gyal. Mi have asthma. What dat business? What dat have to do wid mi? Look inna mi eye. Yuh see anytime yuh hear mi a sing my song? Yeah. Yuh shut yuh mouth. It stink? A hear yuh hear it out? No. Yuh shut yuh mouth. Yuh see when yuh see mi pon di left, yuh tek it right. Fi yuh turn. Come up yah so dragon nose, gyal. Yuh deh go a school. Why yuh nuh go bout yuh business? Look how yuh dress. Look how yuh dress. All yuh sister. Mind mi talk, yuh see, mi have problem wid yuh sister, yuh know, 'cause yuh sister see wi di other day inna Pops now. Mi haffi waan pump out yuh face, yuh know, gyal. Come back so, man. Yuh see mi a gwaan di most way. Weh yuh dress so? Look yuh two a dem. Go on ahead. Oh, God. What this? Nah bully mi. Tell mi mother. In front of me. Come, girl. So what unu a do? Eh? Wi deh a beat di other sister, right? And she look decent. Yuh coulda box di gyal inna di face. Fix up her clothes. Why her ear still deh pon her head? Why her ear still deh pon her head? No, because her swell. Remember seh she have big body gyal. Yuh coulda bust up di gyal face. No, come nuh waan get nothing. Come now, wi a late fi school. Unu come, man. Yuh see, next time yuh see wi a road a argue wid gyal, yuh argue wid gyal too. Yeah, yeah. So one yah. Have to dig up. Girl, a weh yuh a go now? Remember weh mi a go? A likkle dirty foot bwoy a go check. How yuh know so? 'Cause a one somebody alone a come through dis a lane yah too. So yuh go. So. Matter of fact, mi nuh waan go up dis way, yuh know, 'cause mi nuh waan mi boyfriend see mi. Yuh boyfriend nah see yuh, girl. Oh. A just right up dis way go to di bwoy. So yuh never deh down deh so wid di rich man? Weh yuh deh do so long? Girl, di man nuh have no use. 'Cause something nah turn up and tongue him use. Lord God. And mi feel like mi waan something before mi go a school, so mi go check di one yah. 'Cause di one yah do right something. No waan go a school, mi waan go check my housie. So yuh want mi check fi mi one first? Yeah. And then go check fi one after? Yeah, so wi nah go no school. Yuh can skip school? Yeah. Alright, come on. Alright. Come on, girl. All now dis a man yah can come wid di money. All now, bredda. A morning mi just a wait pon him, all now him cyaan reach, yuh know. Hello. Wah happen? Good evening. Nothing. Wah yuh do yah so? Weh yuh ask mi seh, yuh seh a money mi a wait pon. Every day yuh a wait pon money. And yuh know, from morning mi call yuh, all now yuh seh him deh pon him way a come, all now him cyaan reach. Anyways, a nuh dat mi really come bout. A wah happen? Something else mi come bout. Weh yuh come bout? Mi horny. Yuh horny? Mi horny fi money. Dat mi horny fah. Yuh come and come tell mi blasted horny. Now this morning yuh get something? Eh? Dat was this morning. What time now? This morning yuh get something? What time now? I can see 1 o'clock now. Mi want something else. Yuh haffi go hold out and wait, yuh know. Yuh just want ride, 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 ride. So yuh want a likkle energy out a mi back. Yeah, man. So yuh seh now mi get something? Mama, listen mi a seh, when yuh come up, yuh will get it. No, so a abandon di house over deh. Mama, mek yuh so bad, so what, mek yuh so insist? Mi cyaan go in deh so. Why? Not if yuh don't pon di place yuh want mi go in deh so. We go round di back part. Mama, mama. Come on. Mi nah go over deh so. Mi ready. Ready fi do wah? Gwaan. Yuh lead di way a gwaan. Yuh lead di way. Yuh lead di way. Mek sure yuh come in now. Mi haffi come back yah so fi yuh. Just gwaan weh yuh a go nuh, man. So yuh nuh walk off? So walk then gwaan. So come on. Gwaan. Yo, mi nah come now in deh so, yuh know, yuh alone a go in deh so, yuh know. Bredda. Mi nah go in deh. Why yuh nah? I seh mi go in deh, di man a go pass, and mi nuh get di money. Di man nah go pass. Yes, come on, gwaan. Weh yuh come from? Nuh school yuh a go? Nuh evening shift now? A nuh time yet. Mi seh come on. Mi a go a school, school call. Mi a go have things. Come gwaan over yah. Yuh just a run, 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 dick, dick, dick so. Come on, a few minutes. Yuh nuh get long dick last night. How much dick yuh want? Last night yuh get two different. Yuh get dick, yuh run till yuh cool, fire seh fire nuh deh. Yeah, come yah so now. Come, gwaan. Mama, I want, Greg, you want dick, you want dick too? No. Eh? Come on. Mama, gwaan. Wah yuh mean mi cyaan manage yuh? Yuh so likkle and short. Mi know seh girls love dick so. Gwaan. Tell mi seh, a ride yuh want, eh? Ride, come and ride now. Huh? Tell yuh seh mi nuh want go inna di blasted place deh, yuh know. Eh? See likkle bwoy round deh pon him phone. I want never video him a video. Mi likkle bwoy go see mi pon TikTok a do. Nobody nah video yuh. Eh? Likkle bwoy round deh. Mi tell yuh seh him round deh. Man, yuh talk to mi now. So why yuh mouth look so oily? Just gwaan up now. Wah yuh mean why mi mouth look so oily? Nuh go deh so. Nuh worry yuh head. Okay. Yo, mi G, wah gwaan? Yeah man, mi deh inna lane yah wait pon yuh. Hey, look chaka chaka. Yeah man, mi deh, yeah man, mi deh right a light post, mi general. Right a so. Dem nah give yuh no money. Alright. From morning mi a wait pon yuh. Yeah man, mi deh, mi deh. Question, question. Who di bigger one? Mi, of course, I coulda never you. Gwaan now, no. Yuh supposed to have question. Gwaan now, no. Mi nuh want something to do mi transaction. Mi nuh want. So weh money deh? Which money? Di money seh yuh a wait pon. So go school and later yuh get money, girl. Just easy, easy yuhself now. Mi hungry, want money fi go a school. So yuh nuh get 5 grand this morning? Weh yuh tek yuh and buy what? Lipstick fi yuh friend? Dat yuh tek yuh and buy? 5 grand nuh money. Just gwaan and just breeze mi now. Mi a go check yuh later, yuh know. Later yuh get it, man. Stop yuh noise, 'cause yuh nuh have none. And even if yuh have yuh man, nuh money like my man. Oh. Friend look small, look like. I'm tired. Yo, miss, stop yah so. Don't move. Spin yuh roll. Spin it. A wah happen? Spin yuh roll, di Lord has answered. Spin yuh roll. A wah happen? Rababa, sha, sha, ta, ta. Death, death, death. Di blood of Jesus. Shall not be. Huh? Mi seh di blood of, wah yuh mean by death? Wah yuh mean by death? Di blood of Jesus. Mi see a casket over yuh head. Di Lord has shown to mi. It's either you or one of yuh family member gwaan die. Mek mi ask yuh something. Yuh a wah? Huh? Yuh a wah? Wah yuh mean by mi a wah? I'm a deacon. And di Lord has shown to mi that something gwaan happen to yuh life. To who life? Fi mi? Yes. I see death round yuh. No, I can't round. Mi see angel crying for yuh. No, sir. Young miss, yuh need to pray. Yuh need to pray. Yuh need to pray. Jesus. Thank yuh, Father. Thank yuh, God. Yuh know, mi a get ready fi go a school. Yuh know mi underage though. Whether underage or overage, di Lord has shown mi a sign and I shall reveal it. Wait, a true mi look big, mek dem come back out tell mi dem a something yah. Mi young, yuh know. Mi young. Glory, glory, did a. Father God, Father God. Rababa. Yes, God, yuh so good, yuh so good. Spin yuh roll, sister, spin yuh roll. Yuh need to come to church. Don't go to school today. How much dem pay yuh fi a do dis yah? How much dem pay yuh? What yuh mean by how much dem pay mi? We don't collect money to plead the word of God. I am not going to die. Even if mi dead, mi dead long time. Mi nah dead. If mi nuh dead already, mi nah dead again. Father God, forgive them, forgive them, Father God. Yuh nuh know weh yuh talk bout. Yuh nuh know weh yuh talk bout, though. Glory, glory, Jesus. Dem big, but they don't understand. They small, but they are not knowing what they are doing. Yes, God. Yes, God. Yuh have a sister, right? Yuh have a slim sister named Tash. She's your downfall. Hold on, hold on, hold on. How yuh know seh mi have a sister? Glory, Jesus, just reveal it to me. Answer mi question. Yuh have a sister named Tash? Yes, mi have a sister weh name Tash. Glory, Jesus. She going to be a downfall. You need to talk to her. She need to stay away from some Jezebel on the road. So, Jezebel? Glory, Father. Wait, a coulda never my sister. My sister a good girl. Mi know her as good girl. Weh yuh mean by Jezebel? Glory, Jesus. Hallelujah. Reveal it. Sir, a talk. Weh yuh mean by Jezebel? She a good girl. Hear my cry, oh Lord. Hallelujah. No, no, this a man yuh a chat bout, yuh know. You need to repent. Don't go to school today. Go up and repent. Mi have to go to school. Mi have exam. Memba mi a graduate soon. Mi have exam fi go do. Glory, Jesus. I keep up mi time. Hallelujah. Let me pray for you. Let me pray for you. No, yuh know, if yuh waan pray fi mi, yuh can pray fi mi, but mi parents deh haffi deh here. Yuh nah go just pray fi mi so, 'cause I do not know you and I don't know what is your... Yuh see a deacon, look pon all yuh toe dem though, God. No deacon nuh look so. Yuh cyaan pray fi mi. The blood of Jesus against you. I rebuke you fat. I rebuke you big head. In the name of the Lord. A mi da man yuh a chat to? You shall not prosper. You shall be the downfall of your own self. If yuh a chipmunk, so come a chat bout rebuke fat. Rebuke fat off a who? Yawa. Yuh know who yuh talking to? A good food cause this. Good food cause this and the big belly. And not too much. Yes. 'Cause the food nice, so I have to eat it. A good food cause it. Oh, so a so unu go round and a disrespect the elders and the member of the church. Yuh never know when yuh rebuke the fat and the big head and the royalty. Yuh never know seh a disrespect. Because yuh style mi first. Style yuh how? Yuh style the member of God. Which member of God? Everyone a wi a member of God, a nuh just yuh. Right now, mi can see fi yuh future. Yuh broke. I rebuke that. Yuh bright. Yuh broke. Yuh broke man. A come a chat bout yuh a deacon. A deacon yuh a call broke? Deacon? A Bobby deacon yuh a call broke? Bobby, a nuh Bobby. A Sabby deacon. Jesus. So this a really talk mi for? I need God. I beg yuh a moment, God. Nuh send mi, Father God. Mi a beg yuh. Weh yuh mean by nuh send yuh? Yawa. Just, just. Yawa. Father God, forgive me. Yawa. Father God, forgive me. Jesus! I woulda show yuh the rod of Satan today. The blood of Jesus. All right. All right. Girl, mi nuh like how Trisha gwaan. Nuh like how mi a gwaan either. But a nuh dat, no, mek wi lef how him a gwaan. A nuh dat a puzzle mi. Want mi tell yuh wah puzzle mi? Wah puzzle yuh? How wi get more money fi go a school, right? And wi a get pay F and D and dem letter deh. And she get likkle bit a money and a get A and B. Yuh know, dat don't sound right, man. Girl, a nuh dat neither. Mi feel like a true him a still virgin. Mi feel like true him a virgin, him a focus pon his school too much. Yeah, what if him cherry pop, yuh believe seh like him wi stop focus pon school? Him wi stop. 'Cause memba seh fi wi cherry pop, yuh know, and wi nuh, it coming like seh nothing wid school. Like it coming like seh just stick out. I mean, look pon a di teacher something. That's all mi focus pon a daytime. Yeah. Mi feel like seh fi set her up pon a man. Set up pon a man. Every time mi haffi do all a di talking a daytime. Every morning she mek mi head hot, mi go a school. Too much. Mi a tell her something, she a seh different thing. If yuh set her up pon a man, mek she get a man. A one somebody wi have right now. Who? Di big tall black bwoy dem. Oh, him. But mi and him nuh do nothing dat much. Mi cyaan, mi nuh link him like one time, but mi believe mi link him when wi come. Yeah, yeah, girl, him something too big. What if Shanice tek it and, like, what if she No, she nah go die. Yuh see how she look? She have di body fi tek it. If my body cyaan tek it, fi yuh body cyaan tek it. Yeah. No, mi nah talk bout dat. Mi a talk like overall in sexual activities. Yeah, oh. She have di body. Yeah, but girl, wi haffi hurry and get him out in people dem. Oh, girl. Party, party. How she a go fi go a party? She cyaan go a party. Or one day when wi a go a school. If wi go a school inna di morning, or tomorrow morning wi seh wi a go a school. Wi nuh go a school tomorrow morning and cyaan go a di bwoy yard. Anything wi Cause wi nuh sure bout di party part. Yeah. How him go come out at night? If him cyaan come out at daytime. Through him window, yuh know how window him Mi nuh know fi window, mi nuh know what kinda house she have now. I never go a fi her yard yet. From I never go a her yard. Dem bagaboo ya. Mi feel shame. A who yuh a call bagaboo? Yo! Come over here so. Come over here so, pretty girl. Pretty girl, come over here so, inna di friend zone. Come, darling, come. Yes, come closer. Come closer. Yeah. A who yuh a call bagaboo? Yo! Mi your size? Citizen, him chop mi! Girl. Him chop mi! Put on the bag. Oh God! Mi cyaan him chop mi. Pretty bag. Oh God! Oh God, him chop mi! Him chop mi! Turn up. Him chop mi! Hey, girl, weh yuh name? Eh? Tash. Yuh name Tash? Mi know, yuh know, man, him chop mi. Yuh waan turn inna ashes, mi box off it off yuh name, yuh know, girl. Hey, yuh see, anytime yuh see mi sister girl, yuh nuh trouble him, yeah? Girl, don't trouble him. Don't lick him back. Yeah, lick him back, girl. When yuh see mi sister, yo, hey, girl. Hello, hello, hello. Hey, when yuh see mi sister, yuh left him. Hello. Yuh idiot. Yuh idiot and yuh fool. Who yuh talk to? How fi mek di gyal dem deh a beat yuh? Wait, hold mi high quality bag, girl. Angle dem. Apollo. Angle dem. Triangle dem, mi sister. So wait. How yuh mek dem a two? Two wah? Wah? Hey, Fluxy Mango, behave yuhself, yuh know. Gyal. Hey, wait. Girl, wait, girl, girl. Mi cyaan help yuh, see she be a fight. Wait, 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 wait. Let me tell you, let me tell you something. Man, yuh pop mi Gucci. Chuck di gyal inna him face. Wait, wait, wait. No. Mi mash yuh up. Call di gyal. Girl, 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 girl. Go first, yuh know. Yeah, no, no. Hey, hey, a lucky, a lucky yuh large, yuh know. Girl. Yeah. Extra large. Mi tell yuh this. Extra large. Wait now. Wait now, girl. Wait now. Oh, mi Polo bag. Your power. Wait now. Mi a show yuh something. No, wait now, mek mi tell yuh something, mek mi tell yuh something. Alright, wait. Yuh see, yeah, this is a Crocs, right? This is, no, wait now, wait now, girl. It expensive, yuh know. Behave yuhself. If yuh can afford blouse fi she go a school, then yuh can afford mi Crocs. Look now, step nice now, yuh chat to mi. Wait now, mi love it too. Wait, man. Yuh see, inna da Crocs, yuh have, it can go inna sports mode, right? Wait now, wait now, mek mi show yuh something. Girl, behave now. Mi and yuh a friends. No, no, no. Mi nah do nothing. Wait now, mek mi tie mi lace, girl. No, wait, wait. Yuh should run. So, how's that? And tell mi truth. Jah know, babes, mi nah tell no lie. Good hole yuh a carry, man. No, no, yuh nah tell mi. But mi never waan done so fast. Listen mi, nuh bother feel seh she see mi squeeze a piece inna di first day mi meet yuh, mean seh a so mi stay, yuh know. Mi nuh normal do dem something here. Babes. A true mi like yuh, mek mi do it. Magnum nuh even done yet, so mi ain't ready fi done yet, babes. We can do one more once. No, mi daughter soon come and mi nuh waan she come close to no man here. Babes, a yuh a grip yuh fi yuh own or a something a work so by yuhself? No, mi haffi do it off mi own. Mi know fi dem something deh a long time. Something dem deh fi mi. Right now, something old to mi. Right now, yuh head a bun mi, I forget seh it pink like yuh blouse. Nice. I'm gonna make people use that in the areas. Anyway, mi a go in the bathroom and come back here. Alright. So come back. Kinda feel a little bit high. But right now, I'm gonna go one more rounds, I swear. What's wrong with you? Come help mi inna mi mother house. I'm your new stepfather. Come out of my mother house, which stepfather? Listen, relax and stop going like a wild animal. What's wrong with you? My mother nuh deh with man like you. Calm down. You're acting like a loose elephant. Come on. Relax your nerves. Mommy! Mi mother nuh deh with man like you. Why yuh gwaan so? 'Cause yuh ugly, mi nuh like yuh. Look like you have Down syndrome. What's wrong with you? Come out of my mother house. I'm your new stepfather. Yuh nuh mi step. Mi a go bawl out, yuh know. Yes! Come out of my mother house. Yes! Mommy! Real! Real! Awa, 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 awa! Him thief inna di house. Which thief? Him can't shut up about thief. That's the same new one. What kind of thief? Yuh out of order. Mommy, I want to be a new man. Yes, come here, love. No, Mommy, him ugly. It's really for the other man, yeah. Baby girl, shut up. Shut up. Tell Daddy. What your father can do? Mi your father nuh deh. This man and Daddy come on, and a man and yuh nuh ambition. This is your stepfather, your new stepfather this here. How she look so? What make she behave so? Why she act so? Mi tell her seh she's a child. She just a go inna grade 9. A likkle pickney this. Child? Yes, a likkle sweetheart, and mi waan see this. Look like a... Maybe mi nuh like him. I like him for Fix it, fix the glass for your face. I say glass is set. Okay, mi look so like some big watermelon. No, well, first, listen to me. Listen, listen, no bother this. Listen to me. Yuh see, first money mi client send mi, we go send her to the gym. Okay? Mi a go tell mi father bout yuh. She a cry. Oh my, she disabled. Mi father bout yuh. Stop playing, stop. Give her what? You know, I know daddy this year. Mi nuh want no. Listen, mi likkle girl, shut up. Babes. Shut up. What yuh seh? Babes. Yuh want mi give yuh something fi bawl for? Shut up. Babes. Babes. Her foot bigger than fi yuh. She growing. And mi tell her seh I'm a likkle baby. She learning at school? Of course, mi daughter bright. Bright, bright, bright. Don't do that. Nuh bother she a face that she act so, she bright. Can you spell a word for me? Shut up, shut up. No, 'cause mi nuh like yuh. And yuh look so warm. Oi, excuse me. Babes. I'm a daughter. Babes. You need to teach her manners. Shut up, shut up. What mi seh fi do? Shut up. Yuh bright. Shut up. Yuh know how much money mi a spend pay yuh mother? Go talk about father house. Yuh know how long yuh mother nuh see yuh father? Yuh know how much story she tell mi about yuh father? Yuh know how much story she tell mi about yuh workless pa? Tell mi father workless. Tell him fi come out. Yuh father workless and a seh catch Down syndrome. What mi seh fi do? All kind of drum. Go over there, so go sit down. No. Sit down. Bumper! First time I'm coming here, disrespecting me. One more time. And yuh father this now, and him yuh fi call daddy. Yuh pupa workless. If yuh pupa did never workless, him woulda give yuh money fi go to school instead of him give yuh $1,000. Mi father. Yuh want Daddy. Pupa. And yuh daddy, seh daddy. Make she call mi the first time like that, mi hear. Say daddy. What yuh seh? My name. Daddy, dada. My real name. Him name Top Link. Listen to me. But I Good evening, Mister Link. Him a mi father, What part? Mi father, yuh ugly. Give me the belt. Give me the belt. Show yuh grow pickney. No, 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 what you mean? I'm your new father. Listen me. No. You see, if you open your mouth one more time, I'm gonna take you to school. Shut your mouth. Shut up this. Shut this. Teach her, teach her, Shut up this. You hear mi seh? Shut it. Yuh nuh grow so from morning. Yuh know mi lick him down, yuh know. Why yuh behave so? If yuh open your mouth. Mi see yuh father picture. Yuh father nuh even three quarter look like mi. Oi. No, babes, mi a tell her 'cause yuh show mi. I him father, yuh can't diss him father. I love him father dearly. Him just give mi middle finger and tell mi seh, tell mi bout mi mother. Him just give mi middle finger and tell mi bout mi mother. So mi nuh hear when she tell her bout your mother. She give mi middle finger, that mean go up on your mother. Bitch, look who give mi road pin this year. Listen to me. Listen to me. Mi a forget to. No. She give mi middle finger. Alright, mi a call yuh, yuh hear mi a call yuh, mi a deal with yuh. Listen to me. Mi a forgive a child and make yuh see how we grow baby, okay? Yeah, alright, mi a call yuh. Can yuh see him father? And him father make she behave so. Can him father spoil him? Drink some of this. No, drink some of this, make she calm down. This make her learn fast at school, make her succeed in life. No! No, she need to succeed in life. Mi call yuh, yuh hear bout succeed. Mi call yuh. Babes, yuh nah make pickney learn good, babes. When she drink this, she will succeed in life better and faster. No, she not succeed. Yuh know weh yuh go a school fah? Yuh see, Babes, look, she a gi mi likkle finger again, Babes. She a gi mi likkle finger, Babes. Babes, look pon di finger, it just pull up, it just go up. Babes, di finger just go up. It's a rude likkle pickney, I'm gonna leave here. Come out of mi mother. I'm gonna leave here. Di drum a go always dunce. Likkle girl, yuh nuh have no manners, yuh nuh see man, have respect. Mi know him nuh have no manners either. Yeah, you are a child. Him a big man. Mommy, him ugly. And mi nuh like him. Dat a nuh your business. Mi like him. Mi nuh like. Oi, a him a go gi yuh yuh $3,000, yuh three five, yuh 5 grand fi go a school now. Mi like him now. Yuh like him now? Yes. Yuh like him now? Mi call him back. Why him nuh gi mi no money? Because yuh run him. Mi a call him back. No, mek him man tan. Mi get di money fi yuh later. Yuh love sweets? Yeah, mi love sweets. Weh yuh learn a school? Weh yuh bag? Mi bag deh pon di ground, cause Mi nuh tell yuh fi stop put a bag pon di ground, likkle girl. No, cause true him man did a seh, true him man did a, mi think a thief. Mommy, weh yuh fi think a thief? Yes. And one girl and one girl did a war. Yes. And mek sure yuh nah go a school go inna no war, yuh know. And a dat mi send yuh fah. Mi nuh deh inna no war. Mi just sit down. And di girl again tell mi seh mi nuh ugly today, mi pretty. And mi tell her seh mi mother seh mi nuh fi follow dem. And mi friend weh name Shanice and Kayla and Kayla, mi did wait pon dem down deh so fi go a school dis morning. Bad company, baby? No, dem a good people. Mi tell yuh something. When yuh go a school, go tek yuh book. Further yuh education. Yes. Yuh see mi? Yuh see, all a weh mi never have fi gi my mother, mi need yuh fi have fi gi mi. Yeah. Cause mi nah walk and go lie down wid people inna vain. Yuh hear mi seh? Alright, but mommy, di teacher seh she want money again fi yuh book. Yeah, mi a get it from yuh father and gi yuh. Not yuh workless pupa, yuh step pupa. Mi nuh want yuh call mi father. Call him mi one link. Because him alright, but him a nuh mi father though. A yuh step pupa now? Yeah, cause mi want him only, so mi stepfather. Gwaan go tek off yuh uniform, put mi lick yuh inna yuh face. Mommy, mi hungry. Gwaan go look sitten eat. Yuh nuh have two hand, fridge deh so. Tek out one a yuh food and hot it up. But mommy, yuh know seh one woman up di road seh yuh a whore and Which woman? And she seh mi a go whore like mi mother. Weh woman name? Mi nuh remember. When yuh see mi, when yuh see her, when yuh show mi her, yeah, gi mi money so mi can go shop so mi can see her and show yuh. A food yuh nuh want go hot up. No, go hot, because yuh see, go hot up yuh food. No, but how mi a go show yuh di woman if mi nuh go shop? Alright, stay. When mi see her, mi a tell her yuh a call her. Yeah? Gwaan. Alright, mi a tek off mi uniform first. No, mi a wear it. Tek off, gwaan go tek off yuh uniform. Mi waan wear it so mi can see her quick before she move. Gwaan. Alright. I must come back and mi go look fi Kane. Kane. Oh, yuh shop yuh a go in and go look fi people. Put on di bag and gwaan. No, mi one more. Oh, mi waan transfer go Kane school. Gwaan, gwaan, yuh want too much, oh. Gwaan, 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 gwaan. Di sun hot, man. Bad. Wait deh, mi waan ask yuh something. How much I appreciate. So how yuh a go do dis now? Cause mi man tell yuh seh him nuh want no schoolers in yuh uniform. Girl, remember, yuh know, mi tell him seh mi a big woman, mi nose pierce and mi tongue, so him a go believe mi. Believe, but yuh inna uniform, so wah yuh a go do? Oh, mi can tell yuh seh, mi tell him seh mi a come off a school go defend yuh. Oh, so since a mi uniform dis? Yeah. Right. Riches! Riches! Yeah? Come here. Oh. What happen? How yuh nuh go inna uniform? No, mi a go up a school go defend mi sister. So put on her uniform. Oh, so I know yuh seh school deh. So when yuh come here, so who deh yah so fi yuh defend now? A yuh mi come look for. Look fi mi? Mm-hmm. Under uniform? But mi tell yuh seh a mi sister uniform, mi a go up a school go defend her. So? My mom tell seh mi a big woman, dem nuh look pon mi. Which part a yuh a big woman? Like mi tongue ring and mi ears. So why reason why yuh come a mi yard? Gi mi main reason why. Come look fi yuh. Just come look fi mi. Mi a go inna yuh house, go. No, yuh, dis house yuh cannot go enter under no uniform. Must be 18 years or older. But she pass 18. That means I'm past 18. Well, inna di morning, fi prove it seh yuh know, yuh 18. Yuh see, inna di morning, yuh can come check mi. But not uniform. So mi can know if school a keep or if school nuh keep, if yuh fi go deh or yuh nuh fi go deh. But mi a try. Yuh a try what? Mi a try tell some sister if mi waan go and go deal wid a likkle bit. No, nuh deal wid nothing. Nuh deal wid nothing. Nuh deal wid nothing. Must be 18 years or older. Enter responsible. Okay. Anything yuh seh? Yuh could never so bright fi come a mi yard. Waan come inna mi house under uniform. Yuh know how much neighbour mi have? First thing first, first thing first, yuh nuh know better. So why yuh bring her come here? Because she seh come look fi yuh. And mi tell her weh yuh seh, she seh she a big woman. Right. Next time unu nah come a mi yard, seen? Unu don't come inna uniform. School a keep, unu supposed to fi deh a school right now. All fi yuh parents, yuh know seh fi yuh parents workless though. Yeah. Have yuh a go a school looking like that? She nuh go school, yuh nuh hear? Mi a go up a mi sister school. She a go defend mi 'cause dem a beat mi up and a bully mi. Yeah, so mi just throw on her uniform, make it look like I'm a schoolers. Since yuh nuh go school, mi want yuh prove mi wrong. Mi want yuh come check mi early tomorrow without uniform. Alright. Early, yuh know, by 6, 7 o'clock, yuh know. Okay. Yeah, yuh know, yuh just lead unu way back through da gate deh. Ah, later. Come, girl. Yeah, mi bright and out and class a keep a mi yard. Bwoy, time cold, eh, man. School just tiring. Hello. Mi nuh want no man. Beautiful. Come here now. 5 minutes. Not even 5. 1 second. Yuh know how much money mi can pay fi yuh time? Dat nuh have nothing fi do wid mi. Talk fast now before mi chop it off. Hurry up. Calm down, baby girl. I can make this a bright future for you. Look pon mi, mi nuh even carry one phone. Two, I'm sure yuh nuh have one right now. And mi a plan fi buy yuh two. Right now yuh look lovely inna yuh uniform. Mi can't send yuh go school, mi can't send yuh go college after. No, mi mother alright. Lips dem sweet so. God, a who send di money inna di day and now father fi perplex mi. Beautiful, mi energy tek yuh. Right now, mi waan get fi know yuh more. Yes, God! Young Miss. Some man again, bad man. Glory, Father. Hallelujah. Young Miss. Yuh know him? I can feel your burden at home. Pastor. Pastor who? I can feel your burden at home, young lady. Nobody hear your cry. So yuh come and reveal mi problem. This man, not a good man to deal with. Bad dog. Pastor, bad dog. What, yo, mi tell yuh this, bad man. Yo. Don't disrespect pastor. Dem love di way yuh sharp. Preach it, true. Young Miss. Yes. Mi understand yuh pain. And mi understand yuh struggle 'cause God has revealed it. Yeah. Yuh want something good out of life. True. Yuh need something good out of life, and yuh shall have it. Bad man, God just give her a chance. Yuh shall have it over yuh life. Yo, listen to me. Keep doing the good. Amen. I understand what happened to you 1 year ago. But the God said, "Don't worry, my child." True. You shall be on your feet strong again. Yes, Pastor. Just take up your head and hold it up high. Yes. Always remember, thank Father God. Yes, Lord. Because if it wasn't for God, yuh wouldn't deh yah. Jesus. Yes, when yuh see man like dem up on road, yuh shut yuh eye. No matter what yuh parents dem give yuh fi go a school, mek it satisfy yuh. Yuh hear mi a seh? Yes. Don't watch di likkle chump change inna dem pocket. Don't watch di car weh dem a drive. Because sometimes dem can borrow it fi ketch unu. Unu likkle school gyal fi hold unu head. True, true. Mek unu mother proud. When yuh see dem a count money, yuh mek sure tell dem seh education is the key. Key. Tell him. Education is the key. Tell him again. Education is the key. Mi nuh want yuh money. Tell him seh money can't bribe yuh. Money can't bribe mi. Tell him seh car can't bribe yuh neither. Car can't bribe mi. Yuh see, unu dirty foot scammer. All unu do is bring misery inna di people dem daughter life. Young girl. Yes. Next time in life, don't stop. Yuh hold yuh head straight. Yes, Pastor. Yuh see, if yuh waan live longer, focus pon school. Yes, Pastor. Yuh see man like dem, look pon dem good. Dem nuh mean yuh no good. No good. Yuh already have pain inna yuh yard. Pure problem. Yuh stay wid di pain weh yuh have. It wasn't your fault. And now the man is paying his price behind bar. Soon dry up. You understand what I'm saying? Yes, Pastor. Father, yuh see how long mi deh yah so? Yuh see how long mi deh yah so? A try hold it. A from whole day this man a ramp wid mi, and Father God, it come like a ramp wid mi badness. Di man a talk di truth. Let go, Pastor. Yo, man, lick inna yuh face, man. Lick mi now. Yuh gotta know yuh a ramp wid mi. Lick mi. Yeah, mi tell yuh this. When yuh see mi pon di road again, bad man, yuh see if yuh ever stop to mi one more time, mi show yuh di real baptize, yeah? Case when yuh go down, yuh nah come back up. Di man a talk di truth. Hey, boy, what yuh do fi mek mi client run weh inna yuh out here? Ramp wid mi ting inna bad dog. Which client? Bad man, a pastor boy. Or whatever yuh be, deacon, heacon, or she bum, or she man. Hey, boy, nuh ramp wid mi, yuh know. Yeah? Just when yuh see mi pon di right, yuh go straight and gwaan bout yuh business, yeah? Lef over yah so, bad man. Hey, boy, mi call two a mi dog dem, yuh know. Tell dat. Hey, pastor boy. Hey, boy. Pastor boy, lift up, lift up. Pastor boy, nuh ramp wid mi inna yuh. Hey, gyal, yuh waan hear dat too, yuh know, yuh go work this inna life too, yuh know. Cause man have money again, yuh come talk bout yuh nuh frighten fi carry, nuh frighten fi. My friend seh yuh dat, gyal. Yuh nuh have no sense in it. Yuh nuh have no sense. I mek sure man see yuh again and I talk to yuh. Yuh talk to man good, yeah? Seh dat people, man. Morning, Sophia. A who yuh a call Sophia? So when it, a weh yuh name? Morning, Sophia. Yuh think seh yuh nuh waan come look at mi mommy? Yuh call mi Miss Sophia. Oh, no, Miss Sophia. Yeah, Miss Sophia, manage it. Either ways, mi hungry, you know. Yeah, mi nuh see yuh look bout a breakfast this morning. Well, di money weh nuh cook a lef, it done. So if unu want breakfast, unu gi mi lunch money weh unu lef, unu have, so mi can go breakfast. And how wi go a school if wi can't? Nuh must walk go a school. But nuh must walk go a school. Unu come gwaan a school, unu nuh late. Later. Don't come talk to mi so, cause yuh nuh have no manners. I am a stepmother. Yuh lucky. Good morning, girl. Yeah, my shoes mess up, so mi find some fi just wear slippers. Don't go put on no socks or wipe off di slippers. Jesus, man. Yuh just lef yuh house so. Look at mi toe pretty. Dat nuh seh, Jesus, man. Wipe off di slippers, a fi seh yuh a hot gyal and yuh a come a road wid dirty slippers. Mi nah shame yuh, di truth. This is my people, di truth. So mi kaka. So how unu? Hey! A what yuh stepmother do? So how unu inna Crocs and this one inna white Crocs and how dat deh? A Reebok. Reebok socks. Yuh know seh yuh skin too much. Sell yuh braces and buy mi shoes. Can't give up mi, yuh know. A what size yuh wear? Yuh know what yuh seh. So yuh come here di Pringles, yuh can't offer wi some? No. Let's go, mi lip dry. Oh, yuh lip dry, yeah, deh a mi phone and mi Crocs, yuh know, no manners. Go sell yuh boot. Please. Give mi some. No, yuh sell, yuh go sell fi yuh slippers, yuh bright. No, go. Mi nuh bother want nothing, okay, put yuh underneath. Mi sure know seh yuh nuh bathe this morning. Mi sure know seh mi arm cleaner than y'all when yuh bathe. A No manners. Bright. Smell good. Fresh. God put it down. Fresh. I know still smell. Mi a tell yuh, one Colgate. What yuh a who a talk up inna fi yuh face? God. Wow. Hey, she bathe, yuh know, only thing is that yuh lef yuh house and nuh wipe off yuh slippers, yuh a seh mad. Mi nah shame yuh. I don't like it. Weird. Hey, that's how unu a gwaan. Come now, unu nah go a school. Go a school. So, no. Right, mi haffi go a school. Right, that's why mi have build back. Build up a big head. Yeah. And get high. Oh, well, when yuh build up yuh big head, I hope yuh can find a big head. But wait there. Come. Come on, let's go. Come, Chloe. We're going to school. My father spoil mi father mad, yuh know. Come on, go on, bye. Yes, like how dem two things deh gone. Yeah. Remember when time mi tell yuh seh mi go with a big head this morning? Yeah. Yuh know seh one scammer youth mi did a wait pon though. Alright. I know. So yuh can buss up pon him? Why, mi nuh girl, mi don't even know if mi have no friend, but if anything, mi mek yuh know. Girl, mi nuh want no man call mi father. Mi father strict. Yuh know seh yuh more than just yuh want thing. No, girl, everything yuh talk about, father is father. Girl, mi father strict. Strict, mi. Mi father strict fi true. Mi father chop off mi neck. Oh. Dat dem like yuh father. Yuh waan go ask daddy? Yuh father no shame. Anyway, yuh chat too much. Come on. Sis, stop. Wah yuh a stop mi fah? Nuh bother complain, man, but yuh friend dem a nuh good company. Wah yuh know bout dat? Memba yuh just born, yuh know, yuh nuh know nothing. Yuh hear wah Kay seh, him go build up one big head? Yuh hear wah Kay seh, she a go build up one big head? When she seh big head, she don't, like, literally mean a big head weh yuh a think bout. She a talk seh she a go build up her big head, 'cause her head big, and yuh see it too. Mi might born yesterday, but mi smart and know things. See, yuh nuh smart. If yuh did smart, yuh did deh yah so a yappa yappa and a gwaan yuh most ways wid mi like Liza. Why? Because if yuh did born yesterday, yuh woulda inna diaper. Yuh see, yuh not smart. Don't come yah come try use yuh capital sense dem pon mi, 'cause God in heaven know seh yuh nuh have no common. Sis, yuh see mi a warn yuh? Alright. Nuh listen to mi, nuh bother come bawl, yuh know, nuh bother come bawl and seh yuh shoulda hear and shoulda know and sitten sitten. Listen, yuh chat too much. Come mek wi go to wi Brooklyn stepmama Sophia. Look when seh wi gonna Oh God, that was delicious. Oh Jesus. Evening, Sophia. Evening, Sophia. Oh! Eh. So, mek mi see, yuh nuh have no money or nothing fi buy nothing fi look bout breakfast fi gi wi. And yet yuh deh yah a nyam Burger King. Yuh wicked, yuh. Listen to mi. My money a my money. Yuh pupa lef money fi unu and it done. And yet yuh want wi call yuh mother? Dream on. Right. Yuh nuh have no manners. But yuh wicked too. Yuh too. No, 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 no manners. Oh. Oh. So a so it go now. A wah happen? Bout wah happen? Yuh deh yah so a nyam big, big look yah Chinese food. Look pon mi, look how it white. Memba seh yuh daddy gone lef. Smell di, smell how mi mouth stink. Memba seh yuh daddy gone lef yuh, yuh hear? But memba seh mi daddy gone lef mi. Mi tired fi tell yuh, yuh know, yuh want wi call yuh mother, so treat wi like yuh pickney. Yuh is not my daughter, yuh is not my daughter. Yuh is not mi real mother. Okay. So yuh have a problem if mi a eat Chinese food? Weh yuh step pickney dat? Step a weh yuh walk pon. Oh, wi a nah walk pon who though? But mi seh anytime I reach out deh so, it gonna hit mi. Alright, tell mi. It a go hit mi 'cause yuh nah get none out a dat. That's why yuh nah have no manners. yuh see. Yes. What yuh mean when mi call yuh down yah? Yuh know seh a surprise mi a go surprise yuh. What kind a surprise? What yuh surprise? Call mi out a my bed fi come deh so inna bush. Yuh must be a bad. A blessing right now, yuh know, yuh nuh know wah a gwaan. Mi deh a build yuh house long time, yuh know. Which house? Mi ready fi show yuh mi house. Yuh mean, see house weh I mean, a hard work him do dis, yuh know, man. A lie. Yeah, man, mi buck di giant. Bad. Some friend dem and she a Friday. No! I mean, I put di king size bed over deh so, man. And everything alright too. So hold on deh, when dis done, go put one more pon di top. Can get di sea view, though. That is it. Mi a tell yuh. So yuh seh I call a friend dem? Of course, mi call friend dem and show off right now. Do dat now, mi a go pon di line still and see what can go on, yuh know. Alright. Nah give up, see mi, yuh know. Believe inna mi, man. Mi believe, man. Alright, yes. So, Sophia, mi nuh think a food, a money yuh get fi buy food fi cook. What yuh mean by? So, remember seh yuh father nuh lef no money, yuh know. So wi nuh deh hungry? Like a yuh father money buy dis? Yuh nuh add more fi buy my Chinese food? A nuh Chinese food. Yeah, no, mi a dog food and mi never did want none. Yuh lucky. If mi did a give, but it a tek yuh a while ago, though, eh? So what she want now, man? Yes, ma'am. Good girl. What yuh want? What happen? Deh. Where yuh deh? Mi yard, which part mi fi deh? Mi always deh fi yuh. Yuh can't come up on di road. Come down. Come build back likkle bit and talk. Build back likkle bit and talk. What yuh want talk bout? Mi sure yuh can talk bout it right yah so. No. Why not? Meet up in person fi talk bout it. I lef yuh sister yah, 'cause everywhere yuh go, yuh carry back a yuh. Girl, yuh mix up, yuh know. Anytime yuh seh yuh have something like dat fi talk, a some mix up yuh a go talk. I don't know, mix up. We just have a build likkle bit and talk bout school, that's all. Alright, listen, mi a lef, yuh see a 5 minute we a chat for, then mi come back and 15. Put on one pon it. Mi give yuh house, yuh still want veranda. 5 minutes. Of course, mi haffi But of course, yuh chest too high, mi a come. If it high. So, we can come to something emergency. Cause something mi want to do, but mi a wait pon person from mi. Mi call her already still. So she, yeah, she wait. Deh yah now. Watch ya. Why yuh couldn't clear yuh throat? Like mi a seh. No, when mi a seh, mm-mm. And she have a gun. No, shot thing, no, yuh put mi the shot back. With what? Your finger? Yeah. Your finger, yeah, way, so mek I call mi from Like mi a seh. Mi tell yuh seh 15. A mi tell yuh 5. Mi tell yuh 15. Mi give yuh half, yuh still want something. What more yuh want? You're lucky. Anyways, you can't be What wrong with the house? Auntie, you. I don't even know what I get excited over. So, yeah, so we can come over now. Anyways, in the old school. Yeah. Auntie, dem girl, yeah, man. We happy for you now. I'm excited, you know. You know what, ask your mama to build you one too. I'm gonna build back in my boat and house. Yeah. Go look one. Good. Mi nuh want do mistake with mi wicked stepmama and mi pa. So what yuh look for? Something over there? No, mi just a look at the interior. My father rich enough so he can give mi big house and thing. Yeah, but I wanna see my man. Mm-hmm. That's what you think. You more than one. You more than one. Oh, you so no for auntie, yo. Girl. And you see seh carry out every house. I know we deh fast. Mi call you fi tell mi, so, so, what that for? So mi tell you seh we a looking, what more you want out of life? Mi tell you seh you ever want to look out of life. Watch ya. So you can't fly near ya. It nah blind mi though, trust mi. Yeah. God seh I know seh mi want live fi see that day. Where were they called again? No, but I know that. So you sure with this scam man? Of course, 100% sure. Wow, your confidence level high. No, I won't wake you up anytime. Next time I'm gonna left him. As one gone, the next one born. Move, man. Wow. She has options. I hope di scammer man nuh mad or hubby yuh fi something else. Yes, a scammer man live inna yuh big house. How much yuh want mi drive go a Saint Mary? So when yuh dead, how dat go? Tell scammer man seh anytime di house done build, mi prefer go to place called mosquito. Yeah. Yuh coulda walk wid half. Yuh favour mosquito yuhself, that's why dem deh swarm yuh. I'm a family. Go ask yuh pa. Beggy, beggy too much. I seh, I seh, and I love beg. It time mi beg yuh, ask scammer man weh seh nuh want none. Yuh pa is a madman. Girl. So nuh beg mi nothing. Girl, mi can go to mi father right now, to mi father seh 100,000 mi get it. Mi father break mi So yuh come here beg 15,000. So come, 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 come. Come, Falan, come. Down deh we a go, down deh, come, gone. Right in front of we. Yeah. Hold on, hold on, hold on, hold on. Yo, a wah yuh a do pon di road? Answer. Answer. Wah yuh a do pon di road? Answer. Mi a talk to yuh. Yeah, shut up yuh mouth. What dem a Now yuh seh go beg yuh father money. Beg him right in front of mi right now, right now. Which money? Which money? Wah yuh a talk bout? More $100,000. What? From who? From yuh. Fi do wah? Mi friend, mi tell mi friend, mi tell mi friend seh yuh rich. Tell yuh friend, a friend dem a? Yes. Mosquito one, mosquito two? Yes. Eh? What kind of friend dem here? Come gang him and beat him out here. Get money from who? Look here, look here, look here, look here. Nuh start wid mi. Pastor, yuh see yuh father disrespect. Yo, where yuh come from? Where yuh come from? Where yuh come from? Eh? Where yuh come from? Him a toad. No, from morning mi a look fi yuh. Mi tell yuh fi wash up di plate dem a lef yard. Where yuh come from? Di girl call mi out a mi yard and seh him man deh build him house so. Hey, yuh! Nuh tell no lie. Which girl? Which girl? Nuh tell no lie. A lie. Mosquito two? A lie. So yuh mek mosquito lead out a yard. What kind of company dem yuh have? Eh? Yuh call mi mosquito? Yuh a toad. How about see yuh man? Yuh see yuh man, yo, mi telling yuh this, man. Where yuh deh pon? Where yuh a friend? Where yuh want become in life? Pon yuh line. Girl, girl, girl. Daddy want to be a track star. So yuh know. See a lunatic dem yuh a par wid. Are yuh clever Scooby Doo? Eh? How about yuh man? Everything yuh talk about, man. Talk to yuh father. See a bare movie inna yuh head. Go Scooby Doo. See a cartoon yuh a par wid. Yeah, SpongeBob. Eh? Yeah, yeah. Boy, cartoon. A yuh new name dat. Yo, yuh nuh tell yuh friend dem bout mi? Yo, stop smiling wid mi. Yuh nuh tell yuh friend dem bout mi? Look pon mi, mi a talk to yuh. Yuh nuh tell yuh friend dem bout mi? No. Yuh tell dem seh mi nuh run joke. A bawl yuh crying? Yo, come in, come, gwaan down, gwaan down, gwaan down. Yard. If mi never see yuh wid dem a company, a give yuh sick. Walk up. Run! I mean, when mi come down deh, I see plate dem wash up here. Go wash di plate dem. What is that one here? It big like breadfruit. See if yuh a toad. Oh boy. Yes, mi come back. I might spend 2 or 3 weeks, but mi finally can one shoes, two one a dem still. At least, mi do better. Let mi see. A wah dem deh? A wah yuh a look fah? Wah dem deh? Dem gone a school, so a fi mi things dem deh. School over. What time now? Mek mi look pon di time. What time now? A just after 1. Oh, mi never really that time. So wah yuh carry fi mi inna yuh bag? Mek mi see inna yuh bag. Come out a mi bag! Put it. So yuh nuh carry nothing fi mi? Di amount a money weh mi lef yah before mi go pon my mission fi 2 week. Weh money deh? Dat nuh done. Yuh did lef nuff money yah fi di pickney dem? Yuh nuh see seh dem belly long? So yuh waan tell mi seh di money weh mi lef yah done? Yeah, it done. 2 week. 2 weeks weh nah fast. A mi lef 1 month worth a money dat in case nothing do mi pon di road and mi end up a hospital for another 2 week. Yuh waan tell mi seh dat money deh done? Yuh never send no more money. Come here, Quentin. Yuh nuh good fi tek up yuh own people, yuh know. So, mi waan know yuh come back so fast. Let mi see. Di tattoo. Mi never lef yuh wid no tattoo. A my money put on. A never your money. My money put on. We all know. Anyway. Yuh cook? Nothing nuh deh fi cook. So, a evening time my pickney dem come in, a same thing happen. No money nuh deh fi cook. No money nuh deh fi cook. Pinky, how much money lef yuh pay Sophia? Yuh look, remember seh week done off fast, dem haffi go a school. If mi nuh give dem Sophia, lunch money different from food money, Sophia. I will give yuh extra money fi yuhself. Look, mi time money, yuh give mi money. Yeah, mi will give yuh $5,000. Dat done inna one day. Look how much pickney inna yard. Dat done inna one day. Dem nuh go a school. Dem nuh want big money. God, now feel like yuh did, feel like a 10 plate yuh come from di same pan road. And mi tek yuh, mi tek yuh go homeless and mi tek yuh and put yuh in here fi tek care of mi pickney dem. And this is how yuh repay mi. So yuh a bring up dat for? Eh? This is how yuh repay mi. So yuh a bring up dat for? Mi nah bring up. If yuh did lef more money, yuh woulda come back and come get him fi mi. Mi nuh even know seh yuh a come here today, 'cause yuh never call mi and tell mi seh yuh a come. Oh, so mi fi tell yuh seh mi a come, so if yuh have one man, yuh mek di man lef before mi come here. No man nah come here. No man nah come here. So. When dem gone a school, dem can do anything. Wah mi a care man come here for? Eh? I don't know. I don't know. Yuh tell mi. Look how much pickney mi have, eh? So, a wah dat pon yuh hand? Wah yuh write pon yuh hand? A mi name. A Sophia yuh name? Well, a mi middle name. Whether yuh middle name, yuh front name, yuh back name, yuh side name, yuh see anywhere yuh go put on wid di money, try get it back and go cook. Yeah, mi waan mek money again. Wah mi a go do, sell mi front and come back and cook? Yuh better yuh did do dat, 'cause no. Yuh better yuh did do dat, 'cause mi nah sleep. Keep mi front pon mi forehead, 'cause mi nah sell nothing fi please nobody. Anyway, let mi ask yuh a question. Di likkle one. Yeah, fi mi likkle daughter, di last one. Call mi pon mi phone couple day ago seh, yuh buy dog food. Mi nuh know what kind a dog food him a talk bout. Some, Yuh pickney nah no manners. Some Chinese. Mi nuh know wah fi tell her seh some Chinese bungalow, or wah yuh waan call it, dog food yuh have in and nyam lavish. Miss dog food. Yuh ever see mi have kind a pick up dog food look like dog? Mi nuh walk pon floor, mi nuh bawl woof, woof, woof. When di thing reach yah? When di thing reach yah? Yuh nah come collect my money and mek my pickney dem suffer. So if pickney fi have manners, dem fi have manners and respect. Hold on, Sophia. But nah feed no pickney weh nuh have no manners. Same thing, dirty plate. So if pickney dem deh yah do? More than deh and gone a road, gone man and come in back. Hey! Hey! What di likkle cross is front in front a yuh? My pickney dem nuh know nothing name man. My pickney dem nuh know nothing name man. Yuh bright. Well, dem nuh have no manners. Yuh need fi grow dem wid respect. Get in, get my pickney. All di bathroom, when dem come in a evening time, dem gone pon phone. Dem not even study. Dem tell yuh dat? Eh? No, dat a lie. Dem tell yuh dat? Dat a lie. 'Cause teacher tell mi seh my pickney dem a score. Dem a score A's. Then when dem get homework, dem don't do no homework. No, because dem a score higher grade, go up 100% A and whatsoever, whatsoever. Dem need fi come home come study too. Dem nah 5 multiply by 5 plus 10. 100%, 100. Yuh know what, look up on the rest. Come up, man. That's all dem do, come yah come ratty post like yuh a gyal. Yuh know yuh likkle midget. Mi have one question weh mi waan ask yuh from long time, and just 'cause yuh always sleep. Yuh have a question, eh? Yeah, di big thing. How much yuh tell di man slowly? No, must 18. Jesus! Yuh shut yuh mouth over yah so, bout Jesus. Yuh reach far. Yuh not even tell man seh yuh still school. A just get grade 9, yuh know. So? Enough, though. A dirty clothes. Jesus Christ. So, mi cyaan be girl like. Yuh keep a yuh mouth, yuh know, 'cause remember seh yuh father shame yuh down deh so other day, yuh know. Fi realize that yuh chat too much. Exactly. Shut up, man. A just mi father never have di money at that time. Young missus. Hello. Good evening, miss. Good evening. What kind of conversation mi hear unu deh so a have? Nothing more. You shut your mouth. No, you're involved with them. Wah unu deh yah so a talk bout man, but nuh school work unu fi a meds. Miss, mi ask yuh something. Mi just a listen to dem. You shut your mouth nuh, man. Yuh love chat so. Out a mi and yuh, who a chat now? There's a elder here, so mi know nuh talk first of all, 'cause mi nuh know why unu siddung right here so unu fi deh home. Miss, or a I'm not speaking to you as a young miss. No, no, you come here so for interview. So mi can ask you something. What is it? You have little manners now. Behave, man. Shut up. No, limit your mouth now. You see, this is exactly what I'm talking about. You see, when you fi deh a school a tek in your education, you come right here so, but you can, but you want come rank with me, right? Remember, mi left school already. Mi have everything weh mi supposed to have. So all yuh deh right here so, but if mi and yuh a tek the same man, we could never tek the same man, first of all. But yuh wrong fi yuh deh right here so a waste yuh parents' money, right? Oh, yuh know seh a my parents a send mi go a school. Same thing. Unu nuh supposed to deh right here so, even if unu deh right here so, unu supposed to have a book inna unu hand a study, but no, unu deh here a talk bout man. All a tell man wrong age. Seriously? A dat unu mother grow unu fi do? Imagine how disappointed unu mother and father will be fi know seh a dis unu out here a do. Hmm? But at least yuh a tek man a wid yuh. No, yuh nuh supposed to proud a dat first of all, so shut yuh mouth. Yuh see, yuh rest a dem quiet, so why yuh can't quiet too? Weh yuh feel like? Huh? 'Cause a nuh my shop here, dumbest out a di whole a dem. Dumb. Stop the noise. When yuh hear big woman talk, yuh need to listen. Miss, follow yuh ways, no man. Yuh just come here so a interrupt mi. What yuh for? I don't have anything else to say. Yuh hear that? Disappear, man. Go away. Unu shall learn one day. Hello? You shall learn one day. You shall learn. You see you? You see, you see your braces, you just a cock off your teeth. Before yuh go fix your grill dem, like your grill dem nuh tight. You know. Yes. Mi know yuh nuh haffi tell mi. Bye. Mi glad mi see yuh. Oh, oh, well, no. Yuh nuh have one daughter a go a school? Two a dem. A dem mi a walk a look like, yuh know. Mi go down a dem school. Mi just, no, mi just pass dem round deh so and it was a very upsetting sight. Tell mi why di whole a dem siddung round deh a talk bout man, a discuss bout man. No, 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 a nuh my daughter. A nuh my daughter. No, she favour yuh. Mi recognize that, that's why mi come back come ask yuh. Right? It was so upsetting when mi look, mi hear dem a talk bout man. My two precious daughter dem a talk bout man. They are not so precious. According to them, they're 18 and older. So you're supposed to see about that. And the hottest thing about what? 18. 18. Yuh sure yuh hear that? I am very sure. And when mi confront one a dem, when mi confront the all a dem, one a dem out a di whole a dem feel like dem need to face it wid mi. And yuh see, because mi nuh really put mi hand pon children. My daughter seh him a 18. You're the Listen mi. Young miss, mi nuh, listen mi. Mi a tell yuh, yuh know. Yuh see, if a my daughter really tell yuh seh him a 18, if mi go down deh, mi a mek sure mi tek off back four teeth out a him head, yuh know. Because she a 14. I don't have no 18-year-old daughter. 14? One a 14 and one a 12. Then the other 12-year-old just start high school. No, uh-uh. Something nuh right. What yuh mean by something nuh right? Let mi tell yuh this. Yuh think mi have no big woman a go a school? All likkle pickney dem look pon mi. Yuh know how hard mi go out deh fi 2 week go work. Mi lef all how much money deh. And yuh a tell mi seh my pickney, after mi go down a school and look fi dem. Yuh a tell mi seh my pickney siddung round corner a chat bout man and a talk bout dem a 18. Well, in case yuh don't believe mi, all yuh need fi do is disguise yuhself as a chopper wid money, iPhone and all a dat. And yuh will see weh mi a talk bout. And yuh will work yuh hard working money. Dem a throw it down di drain. 'Cause all dem Chopper? Chopper. A dat yuh hear mi seh, right? My daughter a tek up chopper, mi deh yah a work. A nuh just your daughter alone, a dat every school girl a go after at this point. And it don't mek no sense. Yuh see mi go round di corner and a my daughter. Not only chopper him going chat to, yuh know, him going chat to my machete. Sounds lovely. Yuh need to punish her, 'cause mi nuh understand dem type a behaviour deh. Mi know nuh seh yuh grow her. Mi work hard fi send dem go a school and mi talk to dem day and night. Mi tell dem bout how man. Mi tell dem bout how man. That's why mi run weh dem mother. Yuh nuh talk hard enough. Mi call dem mother, tell dem anything. Dem mother come like seh dem, alright, if mi nuh carry no money inna di week, dem mother come like dem waan influence dem fi go look man. Every time di mother, dem go to di mother, "Unu go look man," 'cause di mother nah go, so mi haffi run dem out. Mi haffi run out di mother. And mi find one homeless girl lef deh, 'cause mi haffi work, 'cause mi nah lef my pickney dem a yard by demself. I'm not gonna do that. I'd rather find somebody weh nuh have nothing fi do. And lef dem deh and give dem a likkle pocket money and seh, "Alright, gwaan tek care a dem, be dem stepdaughter fi di meanwhile." Mi nuh do dem ting deh. Mi just go down deh and she a tell mi seh him nuh know weh dem deh. And di likkle one call mi pon di phone, yuh know. Tell mi seh dem stepmother nah give dem nothing fi eat, yuh know. That's why mi come down quick, yuh know. Because mi nuh grow so. And mi nuh grow dem so. So if mi go round di corner, thank yuh fi tell mi still. Alright. Yeah? Alright, thanks. Oi, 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 oi. Weh yuh a do yah? Weh yuh a do yah so? Yuh a 12. Weh yuh a do yah so? A school mi a come from. School yuh a come from weh? Go down yah. Go down yah. A mi father. Go down yah. A yuh father dat? So what wrong wid it? Him ugly, yuh know? Hey, yuh nuh fi talk bout ugly no, 'cause yuh father broke and a disrespect yuh. Yuh know. Who yuh call ugly girl? Fatherless. Yuh know. Oh, no, man. Yeah, beautiful daddy come, daddy lef him. Wi go a prison fi him. Nuh go a prison fi him. Come now, yuh fi listen. Why yuh stay outside dem? Why yuh stay outside? Wi just a talk. Go down. Go down. When I come down, listen. Sir. Remember. Sir. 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 Mi know yuh father, yuh know. Mi know yuh father. And mi going mek yuh father clot yuh. But unu down a talk bout man. And a talk bout who fi man dis and who fi man dat. Eh? Yuh see dis ugly man weh a come, gwaan go fix yuh front teeth dem, yuh come lick mi. No worry then. No worry. Artie, yes? Lord of God. Nuh bother move. Nuh bother move. A mi yuh run from? Nuh bother move. A glad yuh come. A mi yuh run from? A glad yuh, nuh move. A mi yuh run from? Let go of him. Let go of him. Let him go. Listen. Sure. I want dem to know seh a mi niece, and yuh nuh know. Mi nuh business. A weh yuh a do down yah so? Yuh know seh mi just pass through, bredda. Girl. After yuh grow. Weh yuh a talk bout? Di whole a dem now a talk bout man and bout dem a 18 and bout. What? A talk bout who fi man, man sausage longer than who fi sausage longer than who fi. Yuh up here talk bout man? A don't mi a talk bout man. Wah mi tell yuh bout dis company yah? Eh? Wah mi tell yuh bout mosquito too? Come here. Mosquito too. Stand up here, sir. Stand up here, sir. Tek lick, yeah, tek lick. Weh yuh do pon di road? Mi nuh tell yuh seh when yuh come home at evening time, yuh fi stay inna yuh yard. And a grin. And a grin. A yuh mek Mass George come see yuh pon di road down yah so? Eh? Mass George. I tell yuh bout man. But daddy. But daddy wah? Mi ask yuh what to say. But daddy wah? And man stop, stop. Giggle yuh teeth wid mi. Stop giggle yuh teeth wid mi. Yuh nuh lick him, man. Stop. Yo, yo, yuh know mi stain, yuh know mi dark and stain. Eh? How yuh mean seh mi nah lick him? How yuh mean seh mi nah lick him? Yo! Yo! Mi seh if yuh nuh go clean up di place and see youth. How yuh mean seh mi nah lick him? And yuh daughter get so big. What time yuh consider? How long yuh consider down yah so? K up deh so, yuh know, nosy K weh know everybody business. Dirty K. Mi nuh know if it dirty. But as she tap mi, tell mi seh mi daughter down yah so. A nuh di first time mi buck him yah so, yuh know. And mi tell him fi don't come down yah so, yuh know. Yuh see when I go home? Yuh see when I go home? Which man? Which man yuh a talk bout? 'Cause yo, mi seh mi nuh play wid which man? I don't know di man yet. But when I go home, I will know di truth. Because yuh see mi, mi nuh ramp wid my pickney dem. Yuh think mi play? Yuh think a pram mi push? Ah, him carry dem go a doctor. And doctor seh dem cherry pick. Anyway, dem get it pick. Dem better go back deh fi it. Pick? Yuh think no bwoy can pick my daughter cherry tree? Yuh mad? Alright. Later. Hey, hey. Evening, so yuh a listen from school, a wah happen? Evening, Sophie. Evening. Yuh cyaan seh mommy fi once. A yuh get treated like yuh pickney? So when yuh run come from school, so how yuh so sweaty? A wah happen? Anyways, unu father did a look fi unu, yuh know. Well, him find wi. So unu a run so, a wah happen? And den nuh must 'cause him find wi mek wi a run so. Alright, here di deal. Yuh see, wi want yuh pick up fi wi, and wi nuh tell him seh yuh treat wi bad. Pick up unu seh wah, wah happen? Mi nuh know, anytime him come yah seh yuh just pick up fi wi, and wi nuh do nothing bad or nothing. So tell mi wah unu do. Mi nuh know. Fi pick up who nuh know, wah mi nuh know wah unu do. Mi nuh know, Daddy turn already, him just ignorant and everything. A so mi a do bad then. Wah mi fi do bad? Oh, yuh nah talk. A wah happen? Why unu a run from school so? A wah happen? Mi tell yuh seh Daddy find wi up deh so. Wah unu father seh to unu? No, him just seh wi done. And yuh know seh anytime him so calm, something bad a come after. Anyway, so him come in so him can go. Alright, mi a go in. Unu can go take off unu clothes and go and take a shower. Wah dem? Wah dem? A wah happen? Huh? A wah happen? Wah happen? Mm-hmm. So dem a run come so, a wah happen? Why yuh have my pickney a sell dem out to man? Mi? Wah yuh a talk bout? Mi go down pon di roadside go see dem. A talk bout dem a 18. Cause dat yuh have my pickney dem up yah do. A child traffic my pickney dem. Nothing like dat. I don't know. A company dem weh dem a follow. Di company dem. Mek mi ask yuh a question. Mi nuh lef yuh money. Mi nuh lef as much money fi get nothing bout no man yah. Man seh pickney dem use out deh so. A talk bout man. So a blind mi blind. A fool mi fool fool. A fool mi fool fool. Eh? So a fool fool mi fool fool. Sophia, when mi tek yuh, yuh never have nothing, Sophia. Not even one piece of panty pon yuh back. So yuh a bring up dat far. That's why like reason with it. When yuh come here, a supposed to underpants. Mi couldn't believe it. Hmm? Man put yuh out inna dem supposed to underpants and one likkle top. And mi put yuh up and mi give yuh clothes. Mi mek yuh can look bougie. Mi know my pickney nah sit down and chat to no bout no man. A must di company dem weh she a follow a school a broke her, broke dem out. Yuh sure fi mi seh pickney dem? Paris! Paris! Daddy! Come here. Mi a come. Let mi ask yuh a question. Weh yuh come from? A mi and mi friend dem did deh up deh so a talk. But a never mi, mi nuh. Wah did a talk bout? A one girl did deh and she a talk seh she have one man. So mi a seh, how much yuh, how old yuh tell him? Mi tell yuh, a di company dem weh she a par wid. 18. And then mi a tell her seh, mi nah chat to yuh. And she seh she a 18, and mi seh, why yuh do dat? Why yuh tell him man if yuh nuh just inna 8th grade? And then she a talk bout dis and dat. Then mi seh, mi done, yuh know, cause mi nuh want my father beat mi. Yuh know seh yuh likkle sister call mi seh she up here him cheat unu and nah give no food. And buy, and go down and Miss Chin or Mister Chin go buy dog food. Mi nuh never fry rice and dog. So yuh look pon mi so for mi nuh do nothing? Call yuh likkle sister and mek mi find out if mi ever buy dog food in here. Call her, cause yuh, yo, mi a tell yuh di truth, yuh know. Somebody haffi go down. Somebody haffi go down. Come out deh so. When yuh see, come out, come out deh so. Come here. When yuh call mi and tell mi pon di phone seh. I did lie. So, a lie yuh tell pon her? So yuh haffi tell lie pon mi? Yuh go on in it before mi. Yuh know mi deh pon a good piece a work. And yuh, dat girl, yo. Mi a tell yuh, yuh know. Tell dem mi stop par wid di bad company dem a school. When school over, dem fi come a dem yard. Dem nuh have exam fi do. Mi sorry fi judge yuh, but gone. Yuh love cuss too much. Gone. Shame to box and come here from a good old work and look. Done up a big house, yeah. No man come live with me, you know. Bad, brass sense, man. Back when mi a drink every day. Get to buy with. And nothing good, mi nah give up. Yeah. Alright. You there, man, you good? Yes, it's a birthday. Okay. What about my woman? What happen? She come over one day today. Mm-mm, nuh see her from there, you know. My dad three man dem, mi gone and check still. He what? Three man dem. Why you go check three man? You like you sick, man. My woman nah do that. That probably like that, sir. That a what you would say. What mi a say? Yeah. Remember some my friend, you know? No man love mi, you know. Hard mi a press the line fi build a big house round so. Fi mi and her. Mm-hmm. Oh, yeah. So you tell mi seh she a cheat. Yeah, that a what you think. Sure. Just go find out something. So what happen? Nothing. That alone you come and fi tell mi still? No. I tell you seh, you know, mi single, mi nuh have nobody, so you can take mi up too. Want mi take you up? Yeah, pon the side. So you cheat too? No, mi nuh cheat. Yuh nuh lie, yuh tell mi. Look here. Gyal pass body like yuh and seh yuh lie. Yuh seh mi nice. Yeah. So yuh seh dat, girl. No, go down away. I'm going to build a house fi mi like how yuh build a house fi yuh uncle. Yuh drink. Go fi a bar, go drink. Come on. Alright. Well, one cup yuh drink, yuh know, yuh go strong. Bye. Acha, yes, mi have something fi talk to yuh about. Hey, yuh know. Shush. Shush. Yuh dumb now. Shush. Yuh dumb. Yuh can't talk. Wah, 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 girl, wah, wah, wah. Yuh dumb, mi nuh understand dumb sign, yuh know. Nuh worry bout wah deh gwaan. Keep a your mouth, mi a talk to yuh bigger than dat right now. Dat mi a tell yuh, mi hear seh yuh check three man, a wah gwaan? Come fi yuh three man, yuh have three man. Who tell yuh dat? I mean, yuh friend tell mi. Mi and yuh friend siddung and wi just talk bout it. So mi nuh know wah gwaan. No matter bout she, explain to mi. So, yeah, lick her down. Easy yuhself, gyal, anywhere mi catch yuh, yuh must. Easy yuhself. Wah happen? Easy yuhself. Easy miself wid wah? Wah yuh mean? Yuh a worry girl. Watch him tell mi seh yuh a cheat. Yuh a cheat, yuh know. Yuh can't tell mi nothing. Mi nuh have no three man. Di reason why she come can tell yuh dat deh, 'cause from mi deh go a school, mi deh tell her bout yuh. That's why. I even ask her if she want one and she seh no, because her father this and her father that. Mi mek sure seh yuh nah cheat, yuh know. 'Cause mi nah cheat pon yuh, yuh know. Mi a work hard, yuh know. A thousand number mi just done press today, yuh know. Thousand number. So how mi go know seh yuh nah cheat? Yeah. Mi nah cheat pon yuh. Mi love yuh. Yuh see how hard mi a work fi yuh. Ask him, yuh know. Yeah. Ask him and I have one woman. When mi done di house inna di car, mi a get, yuh know. Oh. Yeah, and a mi and yuh a roll inna dat. Window down, everybody have. And mi friend too. Yuh friend nah come inna wi vehicle, B. Wah yuh mean? Yuh mad? Call mi a idiot. So, man, weh yuh a go? Mi nah go nowhere. Just feel like wi tek a stroll pon di road. So, mi walk wid yuh? No. Can walk wid mi friend. Wah yuh mean walk wid yuh friend, B? Call her back, yuh and her can walk. Hold back hand, gwaan lovey-dovey, mi gone. Alright, no, sir, no. Mi a wait till yuh easy down, so mi check yuh back. Come here, as mi see yuh. Let mi ask yuh a question. So yuh miss deh weh yuh a talk to just now? Weh yuh did to her? Girl weh just gone. Yeah. Mi woman, no, must mi woman. Yuh what? Mi woman. No. I'ma ask yuh another question. Yuh know how old she be? I mean, she a 18. Wah mek yuh a laugh, sis? 18. Yeah. Let mi tell yuh something. Dat young girl right deh weh yuh see, she is not 18. She a 15 years old. And weh day mi buck up pon dem a talk bout di same thing. Only fi know seh a mi own bredda dem a tell dem foolishness deh too. So yuh seh? So yuh seh all along she a lie to mi? She been a lie to yuh. A 15 she be, and she deh inna grade 8. Grade 8 she inna. 18. Why yuh never deh yuhself before yuh think fi deh wid her? Sis, yuh coulda get locked up. Yeah, man. Evening. Yeah, man. Just a reason wid mi sister. Oh, yeah, yeah, nah cuss, nah cuss. A nuh cuss, man, a something she a tell mi seh, yo, something very serious. All along mi a dis girl, yuh know. Oh. Girl wi a date for a year and a half, yuh know. Year and a half? Yeah, year and a half. So yuh a tell mi seh from she a 14 yuh deh wid her? Seriously? Yeah, but wi nuh lay down yet, yuh know. But wi nuh lay down together yet, yuh see mi? Mi never know, yo. She tell mi she a 18. Yuh see mi father? But yuh fi get her birth paper. Mi never think bout dat. So mi a seh, yo, she probably nuh lie, yuh know, she nice. She treat mi nice, she nah lie. Yuh never meet her parents? Yuh can't mek nobody hear bout this, nobody hear yet. Mi a build mi house fi mi and her live inna it. Mi a tell her, yeah, father. Some hard work mi a put in, yeah. Yuh a build house? Yeah. Come on, she live wid mi, yeah, 'cause she, if mi did know seh she a 14, like how mi sister just tell mi, I fi go deal wid dat, 'cause dat a nuh my thing, yuh see mi? Mi a hotel dat link mi seh. No, yuh can't do dat, father. Watch out now. A nuh nothing serious, 'cause mi nuh know, mi nuh know. No, man, mi nuh know, sis. Yuh know, 14 year old. Yuh know yuh bredda. If yuh bredda know certain things, yuh bredda nah do dat. A yuh likkle sister age dem deh. No, mi disappointed, 'cause mi glad yuh seh yuh a mi bredda, right? Yeah. My bredda woulda normally do some background information before him deh wid di females dem. Right. So what did a go through yuh mind when yuh think that? Busy pon di house and di work weh mi a do. Yuh know weh mi a do, mi cyaan too talk. Yuh busy as, right, weh yuh nuh fi do? No, father, mi nuh do dat yet. Yuh see mi, that's why mi a work from mi house, so she live wid mi. Yuh see mi? Mi and dem man never just jump to dat, bredda. Anyways, mi nuh inna no pasa pasa. Mi out di bush, mi a go look fi two goat. That's alright, but yo, go yah so. Let's make it an Yeah, man, everything good, man. Everything fine. Yeah, man. Yuh need to cut off dat. It is not right. Yuh know, if authorities hear bout dis, yuh go a prison, right? And mi nuh want dat fi happen. Madam, mi nuh want go a prison. Mi a work hard. Exactly. So yuh need to cut it off wid her immediately. And mi a cut her off, man. Mi haffi go see her and talk to her, man. Make sure. Know seh mi a enemy right now. Just make sure. Down to mi back. I forgot down to. Father, you call it like, yuh go out there and run, come back up and stuff. Yuh think other way, but and dead end there. Actually, yuh nuh know. Go through di fence, man. Mi nuh want go through no fence. Mi a back down too. Alright, then, it's alright. Yeah. Can't do dat, man. Mi nuh want yuh go seh, oh, can't believe the way she lie to me. Year and a half now, she tell mi dat. And mi nuh want yuh seh, oh, yuh go cut di link and mi hear tomorrow seh yuh still together. Dat nuh right. Dat nah happen, sis. Trust mi, yuh bredda tell yuh dat, dat a go happen. And make sure seh yuh nuh mek dis reach yuh again. Give yuh background information if yuh even get a next woman. Come to mi and seh, yo, sis, yuh know dat girl deh, how she be or whatever. Learn from yuh mistakes. Yeah, yeah, yeah. And make sure seh mi nuh hear bout dat again. Yeah, man. Alright. Let's hear, yuh know. Yeah. Mi a get something fi yuh still and check, yuh know. 'Cause mi a put in di work, mi a bring something come. Alright. Alright. Sounds good. Gotcha. Wah yuh been doing, Sadie? Mi been a play likkle game, so. Yuh see mi a come tek likkle cool here. So wah gwaan? Mi deh yah. So, a wah yuh deh a do now? Girl, mi just deh walk and I have piece a story fi tell yuh. Wah dat deh now? Wah dat deh now? Yuh remember a few friend weh name Tash? Yeah, wah do her? Wah do her? Yeah. After mi deh tek a likkle stroll, 'cause mi deh up a yard, yuh know. Mi hot and everything, so mi seh, alright then, mi a tek a likkle walk out and up pon di road. A one mind seh, a so mi did go a go, yuh know, girl. One mind seh just go straight. When mi peep over and look, a Tash deh wid mi man, hands up and everything. A lie. Girl, look like mi a tell lie. Jesus. After mi call her mi friend, yuh remember how she a gwaan bout her father this and her father that? Yeah. And bout how she nuh want no scammer man. So all along she did deh, deh pretend. And when mi back turn, she go tek mi man. Lord. And then she seh, "We a friend." After mi did tell her, yuh know, mi a go give her one fi herself, but no, a fi mi man she want. Well, mi haffi fling a stick offa di gyal. A sorry seh never ketch him fi beat out him backside down deh. Well, yuh see, if yuh a go beat him, just call mi, 'cause yuh know mi ready fi grab. Mi know yuh ready long time, girl, but mi did extra ready fi beat her out deh. But remember, she bigger than yuh, man did go get it too. Remember, she bigger than yuh, yuh know. So bigger than mi. Sit down pon yuh. But that's why yuh want help, just call mi anytime. Girl, mi nuh need no help. Mi alone can tek down di two a dem flat. Put dem a ground. I heard yuh. Girl, remember seh mi deh inna di army, yuh know, auntie, yo. Muscle. Hey, hey, you and your lucid dreams dem now. You're so delulu. Your delusions nah go work right here. Di cock up deh. So see mi inna my soldier clothes. I hear with my big gun. Can't talk to me. All a day yuh remember mi. Of course mi a go remember yuh. Yeah, when yuh link mi and see a gyal, yuh know, ready fi go under di dirt. So anyways, yuh know seh mi a go back round though. Alright, mi a continue this up in di game. Peace if ants crawl up on yuh. Mi gone. Aye. Yuh love wish back to play di game, Sharon. Wah gwaan? But, how yuh go? Bwoy, yuh know seh a one next work mi a look for, 'cause mi younger daughter mek mi walk off a mi work. Yuh ever lose fi yuh work out dem like yuh a one first, but 'cause mi tell mi seh she nah get proper care. And true, mi respect my pickney dem, mi lef di work. Proper care like daycare? No, tell mi seh this, di woman dem lef a yard, yuh know. 'Cause dem call her stepmommy. Di woman dem lef a yard fi tek care a dem. Now dem buy Chinese food and a nyam it to herself. Chinese food? Yeah. So she hype. Mi nuh know, mi nuh know weh dem see inna it, yuh know, but yuh see mi. So what kind of food yuh eat? Oh, mi natural. Mi go cut ackee tree, but a mango tree. Mi natural ackee and saltfish with dumpling, yam and banana. So saltfish inna she. Wah gwaan? Wah gwaan? Yuh know seh a yuh mi waan see though. Weh yuh get dem fool fool? Yuh know this a fool fool bwoy. No man, this a man a di general road. This a man a walk and watch people business. Oh, General, wah gwaan? Yeah, man. Anything yuh waan know, yuh ask him. General. Why news? Why update? Mi a walk past sitten deh. And mi nuh remember dem name. But yuh know a black slim girl, man. Him bredda KK. Yeah. And him bredda kinda thick. Mi know him bredda, man. Him bredda a chopper. A Mosquito too him a talk? No, man. No, no. Him nuh know. KK a mi friend, man. Oh. A goat dem mi a look for, 'cause dem run out a pen down a yard now. And mi a look fi goat dem. How mi a walk past inna bush, mi hear, "Why yuh sex 14-year-old?" What? Inna bush? Inna bush. And mi tek likkle time come back out. And mi walk like mi a Which 14-year-old? Yuh see him body? Mi nuh see him yet, but mi soon see him. Who do dat? Di youth man, di thick youth. Thick youth? All a seh him a build house. So fi two a dem. Build, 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 build this house. Seh him a build house fi two a dem. Man, and my daughter inna this area, yuh know. Yuh mad? A kunuh fi mi. And my daughter. Any bwoy touch my daughter, a slaughter. My daughter a 14. Any bwoy touch my daughter, a slaughter. Daddy, yuh nuh know seh 14 years inna prison. A baby and just find one fi teach him how fi deal with underage up there. Weh yuh a find stuff for? Yuh a find. Mi nah seh nothing, mi nah seh nothing, man. Yo, weh yuh know? Weh yuh know? Mi nuh know nothing. Father. Mi just tell yuh weh mi know. Yo. Mi nuh know nothing more. Mi nuh run joke wid mi daughter, yuh know, father. Yuh know how hard mi work fi get dem. And that's why mi run wid dem mama, yuh know. 'Cause dem mama, mi nuh like, oh, mi forgot, oh God, yuh carry back. Which thick bwoy him a talk bout? Mi know dat, man. Which thick bwoy him a talk bout? Mi know dat. Which thick bwoy yuh a talk bout? Him know a who, mi nuh know. No, mi waan know a who. No, a one time mi see him, so mi nuh really know a who. Mi need to see him, 'cause my daughter a 14, nuh, daddy, and mi can tell yuh when bwoy grow, my daughter a 14, nuh, bwoy, a 14 out a this him get, nuh, bredda, mi can double it too, yuh know. Bredda, weh dat thick bwoy deh deh? Weh yuh a talk bout? Weh yuh a talk bout, father? Daddy, a screen, daddy. No, listen, listen, no, we can't solve, we can't solve this. All we have to do, carry we pickney go a doctor. If dem cherry pick, mi nuh know if a one a unu daughter, yuh know. Carry my pickney go a doctor? Yeah. But mi think mi know she kinda fat, like. Mi carry dat go a doctor and doctor tell mi something, yuh know, bredda. And a something wrong weh mi nuh waan hear, yuh know. All dat doctor deh pronounce, yuh know. 'Cause dem seh doctor tell lie sometime, yuh know. No, man. And sometime we carry dem go a doctor and dem never get touch it and doctor touch dem. And tell lie pon dem. Mi nuh No, my time, mi nuh run doctor joke, yuh know. Weh yuh seh? Weh yuh seh? Weh yuh seh? No, mi nuh, no matter. No, weh yuh seh? Weh yuh seh too? Di doctor dem, mi a seh a true. Oh, yuh see, a same thing mi a tell yuh bout, father. No, dat mi hear. Mi hear him seh di F word. F word? Him seh some a di time di father dem. No, mi never seh. What? Mi, which father dem? Di father yuh just seh a while ago. And Can't tell who bout father and touch which daughter. Yuh mad? Let mi tell yuh something. I mean, I know this a bwoy, yeah. Must say Mi know yuh a good father. And him a good father. So why mother seh dat? Oh, because mi lef woman a yard fi take care of my daughter. Dem sitten, man. Yo, mi tell yuh this. Yuh see, if my daughter go a doctor, a woman doctor alone haffi look pon my daughter, yuh know. Fi yuh, oh, fi yuh daughter look. Him slim, and one a dem look like dem malnourished because him look like him nah eat. Malnourished. Yeah, as in, him nah eat. Him just a nyam heap a chips and a drink up heap a juice. Him a nah drink no water. And nah eat no good food. So dat means him a nyam. Him skinny. Yeah. Him look like grass. So fi him daughter, once. Who daughter? Feed di man daughter. My daughter. Oh, yuh feed di man daughter. My daughter eat. No, mi nah. No, mi go tell yuh bout my daughter. My daughter eat 10 time a day, yuh know, three time a day, yuh know. My daughter round and nice, yuh know. And if a bwoy ever play wid my daughter, mi seh, a lightning strike. And a middle day when rain a fall, a tell mi, a tell yuh father. Yuh hear? Mi nuh joke wid my daughter. Yuh hear? If mi a feed him fi nothing. If mi a feed him fi nothing, bwoy. Mad. Body girl like so. Which, which? But mi nuh sure. Mi nuh know if a mi eye a fool mi or what. Tell a friend fi stop di capping, bredda. 'Cause mi cyaan tek di capping joke inna daddy. 'Cause right now, it come like a run yuh want mi run go down deh so and go start search. Bredda, nuh run no joke wid mi father. Don't do that. Don't touch mi and run dem a joke deh, father. Run mi daughter, yuh mad. Because him mama. What did he say? Where yuh get this up? Him mama, wah him mama do him, him nuh want him daughter do that to no. Yo, yo. Fi him mama. Not fi him mama. Over mama. Him daughter mama. Yo, tell a friend seh nuh ramp wid mi daddy. Mi nuh play wid man. Man nuh play wid man. Mi nuh play wid man. Nuh ramp wid mi daddy. So mi play wid man? Weh yuh deh touch mi, touch mi, daddy. Mi play wid man? Cool nuh, father. Weh yuh deh touch mi wid a propaganda fi, father. That's why mi nuh par wid people, yuh know. And mi and mi goat dem alone down a mi yard. Talk to goat man. No, listen, listen, listen. Boss Jack, just relax. This one mi a seh. Yuh see this man? A Mass Jack mi call him. Mass Jack. A only man like him a walk round and collect. Yo. Yuh know, so when mi look pon him, mi see him look almost like a one fish. Yeah, Jack, yuh know, fish name Jack. Right now, anything we seh, who yuh call fish? Somewhere else. This a fish and a Jack. So what kind of Jack this? Jack and Jill? This, mi come fi talk to yuh and yuh, no, yuh haffi talk to mi too. Yuh talk bout daughter. A mi bredda and a mi niece yuh a talk bout. Well, mi come tell yuh, seh mi nuh know which one a unu daughter. If a fi yuh daughter or fi him daughter, fi him daughter 14, my daughter 14. She thick and sexy like. Oh, 14, your daughter thick. My daughter name Margaret. Mi nuh know if a fi yuh daughter. A thick daughter yuh see thick bwoy wid. My daughter thin, good, good thin. A my thick daughter yuh tell mi seh yuh see thick bwoy wid. Father, what colour clothes yuh see him inna? Mi think a want, mi nuh too memba, mi nuh too familiar wid di colour. Better nuh memba. Yuh better nuh memba. Better nuh seh nothing. A dat mi mek yuh know, father. Yuh nuh know what. Yuh nuh see no goat run past yuh so. Mek ask mi daughter. Ask mi bout a goat. See yuh see a goat. We a goat keeper. Ask mi bout a goat, man. No, mi goat, mi a look for run past yuh so, mi ram mi get weh. Lord a God, dat dead. Dat dead herself. Yuh cyaan let go Rami inna time like dis yah. Mi nuh let him go. When pass pon dis road? Mi nuh know which part, but him suppose to pass through now. Pass it. See all tango yah come. Smell di place rank up so to bombard. Dat mean we must man a fi man up on TikTok weh seh, "Genge, genge, watch out, watch out." Alright, tango. My uncle Tingy. Oh. Tingy uncle. But anyway, never yuh mention if we see no goat. We no goat keeper. But if one Rami did pass yah still, mi nah tell no lie. So, yeah, mi bredda maybe clean and cook it. But we nuh see it. Huh? So we have to pay every time. Too free. I don't have no money. Daddy, yuh think mi goat man money, daddy? I'm telling yuh, my thing come down, father. $10 inna mi name. Mi nuh have no money, yuh know. Give me it, man. Fi yuh friend dat, yuh know, daddy. No, man. Him mek up and buy drink. No, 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 no. Come now. No, listen, go on. Yuh a go too far now, bredda. 'Cause my likkle $10 weh can buy mi daughter dem two, things if yuh go on, no, man. Two bubble gum. So yuh know who mi? If yuh know who yuh. No, he don't know who yuh. Touch him. Touch him. Hey, yuh tell him, yeah, touch him. From mi come and see this one, no, pick argument with mi. Touch him. Yuh just want pick argument with mi. A wah with mi? A wah yuh a try prove? Touch him now. Eh? How yuh know if he know yuh? A wah yuh a try prove? Calm down, man. Mi bredrin, mi nuh busy with bredrin. No, go on, because yuh see why mi nuh busy with bredrin. Listen mi, what inna yuh bag nuh license, go on. No, mi want him prove him talent. Mi busy bout wah inna bag. Do this again. Hey, mi see dat dead, yuh know. Play, play thing, yuh know. Mi see seh a fi friend a mi. Yo, how mi can rank so, as so much goat easy down deh? I want tell yuh seh. Man rank like a bohog to rotted. I want tell yuh seh mi see man tell seh I goat dem on di next road. Piss pon him, dem have mi piss pon him. Yeah. Lion! Shut up, lion! Shut up, lion! Hello, young man. Wah yuh a do pon di road? Wah yuh a do pon di road? A man yuh deh a lay wait. Yo. Nobody nah lay wait. No man, yuh haffi get seh a just so we live and come one likkle fresh air. Mi come out, yuh see di game mi all a play. Listen mi, my friend see mi up di road a talk to my bredda, yuh know. And tell mi seh a man a look a 14-year-old. So yuh chopper yuh. Nobody nah look mi, 'cause mi nuh want no chopper, mi want man with honest. What kind of man with honest word? Look pon mi good. But yuh nuh fi talk bout man. You are 14. Wah mi seh? You're all 14. You are 14. Wah mi seh? Right. And wah mi seh yuh nuh fi talk bout? Right. And weh yuh fi study? And weh yuh fi be in life? Sitten. A sitten yuh fi be in life. A something yuh fi be in life. Let mi tell yuh something. Never yuh tell yuhself seh yuh a go be something in life. Yuh can be thief, yuh can be gunman, yuh can be whore, yuh can be prostitute, yuh can be lesbian. Weh yuh waan be in life? Dat mi waan know. Weh yuh waan be? Weh yuh want out a life? No, continue. Tell mi, go on, yuh tell mi something. Tell mi something one more time. Weh yuh waan be out a life? Weh yuh Surgeon, surgeon, surgeon. Get up now. Cause yuh see if dis is something, I woulda spell something out a dis yah. Memba mi tell yuh dat. One night, weh yuh likkle sister deh? Alright, come. Yuh go on, go on up. Wah mi check? Okay. Oh, yuh and she, yuh know dat and she dem way out a road. What kind of style? I don't know, I mean, yuh have to do. Yeah, mi understand. Dem likkle one deh, but she is still a 14. She's not 16 or 18. So yuh never tell mi seh yuh lef yard? I mean, inna kitchen. I right inna yard. No, I left dat. Dat I left. I inna lane. Not in the yard. And inna kitchen, mi deh a look bout one likkle ramen fi go and nyam. Mi fi share up wid di whole a unu. So what a dem? Let mi ask yuh a question. A big, big, big man like a mi a mek ramen fa? Mi nah mek ramen fi yuh, mi a mek ramen fi di kids. What about dinner? What about the word dinner? When yuh buy di meat, and mi come and cook di rice. Anyway, yuh bathe from morning? She deh pon phone. So mi a tell yuh bout? Give mi phone. So what I'm telling you about? Mi feel like a dis a mash mi up. Mi feel like tell yuh bout? Something like a dis, and mi feel like seh it nah mek unu study because unu a TikTok and unu a Snapchat. Look, look deh, look deh. No bathe from morning. Eh? Dis yah tek up unu time. Dis yah will mek yuh nuh eat none at all. When yuh deh pon dis yah phone and yuh deh watch TikTok whole day, yuh nuh memba nothing bout eat. Mi buy whole heap a medicine fi yuh fi tek, and yuh nah tek it. And a waste di food dem mek yuh father cuss mi. Yuh shut yuh mouth, yuh know, 'cause mi hear seh yuh nah, mi hear seh yuh nah cook gi dem, yuh know. But mi hear seh yuh tell dem seh, a nuh my money. A fi yuh own a money a buy yuh food. Why you looking at me? I didn't say nothing. I never knew nothing. No, yuh feel seh mi nuh know wah gwaan here. Wah gwaan, wah Yuh feel seh I don't know what's going on in here. Let mi tell yuh something. Yuh see same way how mi tek yuh, mi can lef yuh. So yuh a bring up matters in front a di pickney dem for? Yuh cyaan look respect, yuh nuh see pickney dem deh yah so. Sophia, look pon mi good, Sophia. Unu can couldn't hear mi and yuh father talk. Yeah. Sophia, I want dem cut dem ears still a listen. Alright, unu get up and go in now. No, mi want dem hear. Tell dem something around. No, mi want dem hear what's going on right now. So tell, yeah, unu uncock unu ears. Unu listen, unu cock off unu ears so and listen. Listen. I fear yuh, I fear yuh dem. I fear yuh dem. But I'm Mister Yeah. Which one? Where yuh left dem under mi arm? Sophia, yuh gone fi yuh 2 or 3 weeks. Sleep. How dem become a sleep with this one? So if yuh left dem under, in deh so wid mi fi send dem go school, nuh must mi step pickney dem. Mi nuh deh pay yuh. I still mi step pickney dem. And dat unu deh a call a stepmother and all. No, Miss Sophia. I'm telling yuh, dem don't have no manners. No, mi tell yuh seh Miss Sophia. But the thing is, but Sophia. Let mi teach yuh something. Mi no, don't come confess yuhself to mi right here so. Yuh see, as of tonight, night, it's so nice, see me. Yuh see, as of now, make sure seh when yuh go a school, nuh linger pon road. Come straight to home. Yuh see, yuh, mi see yuh a follow two bad gyal pickney. She tell mi everything. Unu waan build up big, big heads. Who a build up big head? All a drink Magnum. Who a drink Magnum? Yuh see, all di red, red, weh yuh call it, sorrel beer, nuh drink it. A alcohol same way. Nobody nah drink no. A Smirnoff Ice, unu nuh ready fi it, yuh nuh 18. Get up and go on. Make sure seh no, come, give mi this. Go and go study. Yeah, yeah, better, mama. Go and go study. Yuh see any man call none a dem two phone yah? Go and go bathe. Unu will know why go. And study too. Yuh have exam. Finally, yuh tell dem seh go and go bathe and go study, dem have exam. Yuh go and go bathe, mi a smell yuh. Go on. Yes. But mi nuh think. But mi nuh think. Right. Mi been a think pon it, yuh know, mi think a full time now yuh stop scam. Put down di phone when mi a talk to yuh. Stop scam. Yes. Dat a nuh one good thing. Hello. Hi. Yuh nuh see mi right here so? Yuh don't, yuh see your brother, not you. This is the same thing. No, talk nice. A same thing mi talk to yuh bout weh day. Yuh don't have no manners. Yuh couldn't even say evening. Let me deal with it. No. Mi know what mi a do, yuh know. Remember, go ahead. Tell yuh seh mi a deal with it, yuh know. So, year and a half mi a talk. And? So yuh been a lie to mi. Lie bout wah? Yuh mean lie bout wah? Yuh know weh mi a talk bout. Seh, a mi see if yuh really nah go tell mi. Yuh nuh know weh mi a talk bout? No. How come yuh tell mi seh yuh 18 years old? But mi a 18 fi real. Yuh a 18? Yeah. Mi sister tell mi seh yuh a 14. And yuh really a believe yuh sister? So yuh hide it. No, mi look bout yuh and mi soon get it. Don't look like unu waan come form no conversation right here so. Gwaan bout yuh business, and once yuh see mi brother again, low her, yuh hear dat? Low him. I don't have to talk to yuh brother, baby love. As one gone, next one born excuse. Not even di one, mi di only one yuh money. Gweh! Oh, yeah, man. A bigger money deh deh, yuh know. Dat mi a tell yuh. Yuh see how yuh the money I want about? Yo, sis, if mi did know. No, stop it right here. So, what yuh mean by babes? No. Come on, man. So yuh and yuh friend dem really up deh so? Come on, young girl, go home. Mi know her, she, di two a dem a come right here so a friend. Oh, well. You again, brother. Evening. Yeah, man. A fi yuh father name Peely? Oh, yo, yuh know her, yuh know. Nuh bother know her, man. Eh? Don't bother know her. Know her, yuh know her. Yeah. No, man, mi know him father good, good. Mi know him father so. Her father. See? Oh! Mi know her. Oh! Watch out, watch out, watch out, watch out. Watch out. Come back here so. She nah do nothing, man. I want go. I want go. Yeah, I mean, I keep that so. Yeah, no, man, she nah do nothing. I just pass, she a pass. And I'm gonna Watch out, man. Not say anything. So, nobody ain't tell mi seh this a man ya, no, nobody ain't tell mi seh this a man ya trouble di 14-year-old dem. Me? No, I know she. Yeah, him tell her that. Him tell mi seh see her with di 14-year-old dem. Brother, yes. Yuh see mi with 14-year-old, bro? And this a boy ya? Me? This a boy ya who? Yuh want tell yuh that? This a boy ya who? When mi woulda come here and tell yuh that bout this a man ya? And this a man ya scammer. Somebody will go. And this a boy ya deh attack. Mi never, what mi deh tell yuh seh? This a man ya good youth. And him never scamming and him help out. Mi nuh tell di man dem nothing. Yuh nuh hear. Where yuh a while ago? Yo. Mi come to unu and mi a seh, this a man a scam and him a buy people goat dem. What him buy three goat from? Yuh know seh yuh want. Mi come to yuh and tell him bout 14-year-old. Stop tell lie pon mi. Huh? Yeah, mi nah tell no lie pon him. Him seh yuh brother a molest di 14-year-old dem round yah. And my daughter a 14, and fi him daughter a 14. No, before yuh come and confront him, ask Mi nuh know what dem. Ask daughter. Come, come here. Ask daughter. Come here. How it go? Explain to your father what happened. She a walk past, a walk, she a walk. Hush yuh mouth, nobody nah talk to yuh. Come talk, come talk, come talk. Yeah. Shut up and talk back, yuh know, man. A girl that did deh with di boy and ting and ting and, yuh know. Who di girl? Weh girl name? One girl from around deh so. Mi friend. One tall girl. And him did deh with di boy. And di boy build house fi him and ting. So mi seh, alright. Must a lie pon her and ting and ting. And ting and ting and ting and ting. What happen? And too, mi and him deh, but wi never have sex. Wi never sex. Dem never, dem deh yah so together. Dem never deh. Mi nah talk to yuh. Di man nah talk to yuh. Yuh see one nincompoop friend that yuh have, Daddy? So let mi ask yuh a question. Weh yuh seh? Wi never sex. No, mi just waan know this. Wi just did deh talk. Wi just a talk, man. Wi just a talk, bro. It just took a while him start talk. A thick boy this. Yeah, him same one. A Chopper this, yuh know, thick boy. Weh yuh see thick pon him? No, no. Jesus. Weh yuh see thick pon him? No. See thick yah? Yeah. Yuh see thick pon him? Who this? Hello. Yo, send weh this a lunatic, yuh know, man. Yo, send weh this a nincompoop, yuh know, father. Cause yuh only thing yuh do, yuh yap yap yuh mouth, yuh know. Yo, I mean, yeah, yap yap yuh mouth. Where's the boyfriend? Brother, better yuh gwaan, brother. Cause look weh yuh cause. Look weh yuh mek dem gwaan yah so, brother. This a man a buy three goat from mi, what yuh We nah bring violence, yuh know. We just a try fi mek sure seh nobody nah molest nobody. Yo, shush yuh mouth. Because she's only 14, yuh know. Yuh hear? What? She's only 14. She nuh pass 14. So yuh a 14 too? Yes! And mi daughter, and mi niece, and mi daughter a 14. How this a mannequin here? Who just stand up and No, I'm a good friend, man. I'm a good friend. I'm a good friend. Yuh see how mi deh yah so and hold up? Look like mi mad to yuh, boy. Look like mi mad to yuh. But stand up and seh mi daughter, boy. What? What we a do? And she here fi tell yuh, beat her, tell him home. Yeah, man. Yo, yo, mi get dark out here, man. Mi get dark. Anytime weh yuh a talk bout mi, talk bout yuh daughter weh yuh tek man before time. And she a tell lie. Especially mi brother. Tek which man? Tek which man? Tek which man? I mean, ask her bout it and she have the audacity fi come here so a lie bout it. Watch out, watch out. Mi a lie bout it? Why yuh itch up on mi so far? What yuh want mi do? Give one a left wing dem? Yeah. Come round yah, man. The right one. What do yuh? The right one. Go over there so. Watch out. Talk to mi, wah gwaan. Which brother? A mi niece. Yuh know this a boy yah? Daddy, mi nuh know. Him seh nuh touch him. Him seh nuh touch him. All a day can go a doctor and find out. Him seh, yo, just start talk. Listen to me. The boy, yuh know seh never, never. No, no, listen to me. But miss, mi nah go see her again. We can't talk. Listen, the boy, I come mi sorry, mi sorry fi judge yuh the wrong way, but yuh see when I see dem a pickney, if yuh can't, if yuh want let dem a 18, ask dem fi dem birthday. Get weh yuh a seh, brother, but the fact is, she lie to me. No, that's why mi tell yuh. Who lie to yuh? Who lie to yuh? No, no, hold on. She and her friend. Hold on. Why lie to yuh seh? No, mi waan hear. No, tell mi. Him older than that, brother. Him nuh no young girl. Why age him tell yuh seh she be? She tell mi seh she a 19, brother. Nine who? She tell mi she a 19. Why yuh tell mi seh a 19? Look how she look. She look like a little man, a chicken, chicken girl. Yuh something bawl? She a 14. Eh? So why yuh a bawl? Why yuh tell him seh yuh a 19? Yeah, man. Stand up and talk to me. Stand up and talk to me. Boy, yuh lucky. Boy, stop talk. Yeah? Stop talk, boy. Why yuh tell him seh yuh a 19? Daddy, cause that's my friend, tell mi seh mi a 18. Which friend? Which friend then? I left, mi left her friend. Too. Yuh left her too? Yeah, man. Who, Mosquito too? No, no, listen, when yuh talk bout left, nuh seh yuh go a prison. So hold on. Cause anything come out of yuh mouth can defile yuh. Yuh left her, that means yuh and her deh. Daddy, talk to mi, yeah, cause she tell mi she a 18, brother, a year and a half. So yuh come here before? Listen, yuh see when time yuh look girl, if dem nuh have no birth paper and dem nuh have no ID, low dem alone. True, man. Low dem alone. Cause she seh she did have to pay fi get it back, so mi just, yeah, give her time, man. So yo, so yuh and Mosquito too did deh? Yeah, father, I have to talk to mi straight, yuh know, yuh know, we are, who name Mosquito? Oh, one black one. Her friend name so, black one. Yeah. Yeah, she mi deh a talk. Yeah, wah gwaan like she cock up like a bokkle, she mi a talk. She cock up still, yuh know. She cock up still, weh she cock up? Weh she cock up on yuh? Yuh nah learn, yuh know what? Yuh go a prison. Mi nah learn, brother. See yuh, youth. Father. See yuh, youth. Listen, mi sister just a talk to mi bout. So yuh nuh tell mi dem a sitting here? Your father, yuh tell your father dem something deh. A secret obvious. Why yuh nuh tell mi dem a something here? Watch out. Watch out. A something deh so mi beat yuh with. No. No, yuh nuh drop down yet. Nuh drop down yet. Yuh Mi call the police and dem a sit there and seh, "A gwaan, yuh know." Mi call Shut your mouth. See that friend deh. Because a him a broke out mi daughter. Go fi her and come back. Go fi her and come back. I waan see that friend deh. Girl, yuh see, come. Make sure yuh nuh involve inna this, yuh know. Mi look like mi a deh wid young Make sure yuh nuh involve inna this, yuh know. No, man, dem good. Your brother come. Dem good, dem good. Boy. No, no, dem good, dem good. Yo, brother. Yuh see, and today, when yuh see dem, nuh look pon dem again. And as of today, yuh need to tell your daughters dem fi nuh deh wid big man. Tell your brother fi have sense. If he can look pon pickney and know dem age. All your daughter fi look pon big man and allow dem. Who? When big man a try cheat dem wid money, a money yuh try cheat mi daughter wid, bwoy. If mi did know seh she young, mi a deal wid her. No. Man, mi bigger than dat, man. Weh yuh seh? See her deh. Mosquito too. Come over here so. Oh, yee. A yuh bruk up mi daughter? A yuh bruk up mi daughter? Oh, yuh a fire. Let mi ask yuh a question. Yuh a fire. Yuh never know. No, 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 we a solve something right now. No, we need fi solve it. Did this man touch yuh? No, yuh hold dat talk. Hey. Youth, watch it now, youth. Him touch mi daughter? No. Mi daughter lose him virginity? No. So, Father, mi nuh just tell yuh seh mi nuh touch nobody. No, sometimes yuh can't believe man. Yuh haffi ask man, although sometimes dem can lie too. Bredda, a only lie mi tell up pon banger. Weh yuh a talk bout? Banger? Banger? Yuh a chop a liar. Yuh know nothing bout chopping, bwoy. Oh, yuh want mi house? A dem a sitting here. She a wear. So yuh want put on a same colour like a dis here? Don't stop touch me. Don't touch me. Don't do that. Don't touch me. Yo, Father, 1,000 number mi dial a day, mi nuh cap. 1,000 which number? I mean, fi yuh dial 500, all di battery dead. Yuh nuh know nothing bout dialing. Yuh know what? Yeah, mi have more than one battery, bredda. One, like. One, yuh. Mi nuh know any. Find fi yuh yard. Come can beat yuh thing in the 14. See, next time mi see yuh round mi daughter. Say it again. See, next time mi see yuh round mi daughter, yuh nuh know wah go happen to yuh, yuh hear? Yuh feel like a chat, yuh feel like a chattings. No, sir. Yuh feel like a chattings. Eh? Go up deh so. Wah yuh gonna do? What's up, man? Yuh don't know mi, yuh know. Know mi? No, listen, mi nuh use dis one child, but try yuhself today. Try yuhself today. No, anyway. Talk to yuh bredda. Good. Mi know yuh long time. Mi talk to him already, so him understand. Talk to him again, 'cause him nah learn. Talk to him in that way, right? That's how yuh can understand. Learn and get tricked. See, dis wah happen today, mi learn from dis yah. Dat mi a tell yuh. Yuh can learn from dis yah. I mean, more than learn from dis. So yuh never see yuh sister deh talk to yuh? Yeah. So how yuh never learn? Him tell mi seh, yo, wi girl young, so mi just seh, yo, mi a go lef her. Mi just lef her, bredda, for yuh. Bredda, yuh nuh fi wait till yuh sister tell yuh dat, dat yuh fi smart. Yuh fi use yuh brain and stop use yuh eye alone. I nuh use money fi get di gyal dem. I got a next thing. And she seh she a work pon dat. Yuh ask her bout ID. So now, yuh think no chopper ask no girl fi no ID? Yuh think yuh can trick mi, bwoy? Yuh think yuh can trick mi? All yuh deh right here so a work up yuhself over him, yuh know. And yuh need to talk to yuh daughter. Oh. You. Talk to my daughter every day, yuh know. And if no bwoy feel like him can trick him wid no money, yuh know. Your talk nah work wid your daughter. Lock him out, bwoy. Lock him out. Weh yuh gonna talk bout? Anyhow, mi sister nuh deh yah so. Wi nuh know wah woulda happen. Yuh dead. Dead, dead, dead. Wi nuh know wah woulda happen. Yuh sick, bredda. It's a lunatic yah. Bredda, yuh sick, man. Who sick? Yuh woulda even get fi lef yah so, man. Yeah, man. Talk to him. No, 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 no. Talk to him. Tell us if yuh talk beg fi people inna fi di. No, no. But seh chop mi chop yuh line, yuh know. Chop a chop yuh line. A skull mi chop, daddy. No, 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 no. Yuh hear? No. Wi nuh, wi nuh. Dem seh chop line, a skull mi chop. Buss brain. And open up skull. How dis a youth? No, no. Hey, carry home, my bredda. Carry home, 'cause yuh nah learn. Yuh nah learn. Yuh need fi teach him bout street. Yuh hear? That's all right, still, man. Bwoy. As much as mi name a kill mi did out, so I shoot him inna him foot still, yuh know. Watch it, man, 'cause yuh, bredda, yuh nah learn, father. And oi, get up, yuh know, mi kill him. Mi even use him round mi daughter. No, and my daughter. Touch mi daughter. Yuh hear? And my daughter, mi a go home to, yuh know, 'cause yuh see, tomorrow morning, a doctor mi a carry two a dem, yuh know. Any one a dem have to pick. Yuh wait from tomorrow. Tonight mi a carry my daughter go. Dat mi a mek yuh know. Stand deh. That's what yuh know.